Watèe lheueh tsunami dilèe, kon ramè that ureueng seumayang? Ramè that. Rasa-rasa jih kon nyang nangka nyoe maté han itém seumayang, watèe lheueh tsunami seumayang. Allah Akbar, kheun nyan. Manyan hana trép iteun. Pakon hana trép iteun? Karena hana jipupuk. Kalau kita pupuk keyakinan bak watèe nyan, ibu bapak, insya Allah akan terus menerus. Ci kalon tanyoe bang watèe sakét lam ruang UGD keunong operasi. Nyan rasa-rasa tanyoe watèe nyan bang beupuléh taseumayang ju. Ci iyo tanyoe keu maté. Seumayang tu ayo nyoe operasi nyoe putôh ma urat pruet, putôh ma urat-urat laén, maté prih. Ya Allah, seumayang keu ta, ya Allah, nyoe puléh nyoe teutap kuseumayang, woe nyoe kuseumayang. Seumayang tanyoe. Luwoe dan seumayang tanyoe. Ikan seumayang tabloe nyang barô nyang laga. Iteun lé buleuen nyang tinggai lom. Pakon, watèe sakét teuingat, watèe ka puléh tuwoe. Alhamdulillah ka puléh ya Allah, hana payah seumayang lé. Nyoe ka puléh lagèe nyoe harapan maté ka kureueng biu. Ai kan? Teubeutôi tanpa kita sadar sakét, maténya hana peureulèe sakét. Dubna ureueng nyang maté hana payah sakét. Sehat-sehat. Jieb kupi ngon tanyoe bak warong. Woe u rumoh. Beungoh singoh ka toe pengumuman. Innalillahi wa, itu keupak lemak pajan meuninggai. Tajak u rumoh. Meunyoe tatanyong bak inong, "Kak, pajan meuninggai bang, Kak?" "Beuklam ngon lôn jieb kupi bak warong, Kak, pajan meuninggai bang?" "Eh, Kak, inoe Kak tujan pajan meuninggai bang." Beungoh bunoe Kak peugoh bang, Kak ka cukang lagèe nyoe. Meuinong ya ada itu jan maté lakoe pajan. Ya kan? Jadi, maté nyoe hana peureulèe sakét. Allah sembunyikan kematian itu dalam usia, bukan dalam sakit. Meuulang lôn sampaikan dilèe pernah lôn peugah. Dubna ureueng sakét kakak lôn ban bandum hana maté-maté. Payah mè bak Zainal Abidin, payah teutah ulèe, tinggai buet ulèe idéh, woe keudroe gampông seuleuh dah. Nyang buet ulèe kan. Itanyoe nyang mantong normal, buet ulèe mantong normal, sehat mantong. Ka. Ila angén. Ha, maté. Ya kan? Jadi maté nyoe kon musti bak sakét. Maka kadang-kadang tanyoe nyoe sadar kadang-kadang bang watèe sakét, watèe musibah sadar tanyoe. Inong rasa seumayang. Nyoe bang meunyoe ka sadar watèe lagèe nyoe, pupuk solat itu, pupuk. Cara pupuk jih kiban teungku, majlis taklim bèk tuwoe tajak. Baca buku nyang le ingat keu maté. Ngon lagèe nyan jih. Bèk peuék layang dong. Bèk tuwoe cit, yue meuh ék cit. Teungoh bèk lalè peuék layang, maté plat tanyoe. Salah kamoe meuék layang teungku, bagi aneuk-aneuk muda, apabila nanti kalian peuék layang, na seumayang. Trok watèe luhô seumayang, trok watèe asar seumayang, kemudian peuék layang model lagèe nyoe, na salah? Han. Bagi abang-abang nyang ka meukeuluwarga, jeuet peuék layang, jeuet, ngon saboh catatan peue? Bèk judi. Nyang keudua, seumayang bèk tinggai. Nyang keulhèe, beulanja di rumoh na. Ibu-ibu lôn tanyong malam nyoe. Lakoe tanyoe watèe beungoh geujok péng beulanja keu tanyoe 300. 300.000 untuk beulanja. Geubeudôh nyan lakoe tanyoe geujok, lheueh geujok beulanja 300 rubèe, geubeurangkat gobnyan jak meu'en layang, trok seupôt geuwoe. Na beungèh awak nyoe? Na beungèh? Han kan? Ha. Ya, Bapak-bapak, kalau na beulanja hana beungèh kamoe, sabab kamoe nyang peureulèe beulanja, awak nyoe hana peureulèe that kamoe. Kamoe lakoe na tang keutan ni. Kamoe nyang penting beulanja nyan beuna. Hana 300 dua, hana 200, 100 jeuet beuna. Begitu. Nah. Tapi ingat, bèk gara meu'en layang seumayang tinggai, bèk gara meu'en layang Jumaat tanyoe hana. Nyoe ramé tanyoe. Nyoe biasa jih meunyoe ka saboh mukim, saboh seumeujid, kebiasaannya itu banyak yang tak mengerjakan salat Jumaat. Nyoe ibu-ibu, bèk awak nyoe peudiyeu lakoe hana seumayang Jumaat. Yue, sabab na siteungoh lakoe nyoe kon meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teungeut jih. Keu pakai ilmu puntông bajèe tagèe keu beuragam. Keu baik. Itanyoe inong peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, Jumaat, Bang." Hék that lôn. Ma peue hék bang rauk geulayang beuklam. Bang jak Jumaat. Jumaat ukeue lôn jak. Jumaat likot roh nyan tan, Jumaat likot jih roh nyan tan cit, Jumaat likot roh nyan tan cit, nyoe Jumaat nyoe tan cit. Ka peuet goe Jumaat hana bang jak, bang jak. Ka lôn lé gob bék malée keu Tuhan, malée ngon gob mantong ilée. Dang-dang malée keu Tuhan. Bang jak Jumaat. Leumoh that lôn gitu. Kujak intat. Cok teumpom lam grek intat u meuseujid. Jeuet kamoe peutrok bajée trok keudeh. Jadi jangan kalian biarkan suami kalian tu tak sholat Jumat. Nyan saboh kewajiban, kon sunat. Nyan bapak droe ban bandum, lhée goe tanyoe meuturot-turot sengaja tajak Jumat, tergolong kita kepada orang yang munafik. Meunyoe fasik singoh, bagaimana kita menjadi wali untuk menikahkan anak-anak kita? Maka jak Jumaat, jak Jumaat. Paksa jak Jumaat, paksa. Ilôn meu'en layang, Teungku, layang peuék ju. Inoe nama. Ingat, Dik. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh, adik, ingat, na ureuëng preh i likot. Nyan peue keuneuk peugah. Bék tasubé meusiôh-ôh jih inan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka dua thon seungoh hawa lôn geukah. Hana pakek sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka seb troe teuéh keu lagée meuruwa beuténg di teumpat éh. Inoe bab 16 ditamong 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, Teungku Iskandar, tahu benar dia, tahu benar beliau. Sebab lôn saboh letting ngon beliau, saboh lokal, gobnyan ketua lokal. Ha, nyang ketua lokal. Murid paling teladan dalam lokal lôn tuan nyang keu beliau. Murid nyang paling tungang nyang keu lôn. Tanyong bak nyan. Ilôn meunyoe cukôp ôk han seb sigoe. Ratusan kali. Engkeu tapeugah andeuek payah. Nyoe bak peugah-peugah bak gob. Bak awak nyoe tu. Jadi, kebiasaan ibu bapak 16 sampai 17 tahun sudah lôn terjun di bidang dakwah, makanya kon nyoe biasa lôn pakai bahasa Barsela Barat Selatan. Ka lagée nyan, jadi bahasa inoe teuk kadang hana gét jeuet lôn teuk kon, hanyoe bahasa blah dih. Jadi, enteuk ujoe-ujoe keu pum-pum. Dah lah ya. Hanyoe taulang kaji biôh ibu bapak, taulang kaji biôh. Berhubungan tanyoe nyoe ibu bapak menyambut tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyoe leubeh dilée bacut ibu tapeugah, yaitu sejarah tentang kelahiran baginda Nabi geutanyoe. Karena ini sudah jarang disampaikan. Pakon? Hom hana tatu'oh. Dak jeuet nyoe ibu bapak bék gadôh sejarah lahé Nabi tanyoe nyoe di dalam pikiran geutanyoe. Nyan mantong. Nah ya. Nyoe ka tamulai ju sabab tanyoe hana treb malam nyoe siat mantong. Geupeugah di dalam kitab Al-Barzanji, senada dengan apa yang disampaikan di dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Juga na geukheun di dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam Surujud Dhulam. Kemudian Nurul Mustafa juga demikian. Dari beberapa rujukan nyoe ibu bapak, dari beberapa referensi rujukan yang menerangkan tentang sejarah lahirnya baginda Nabi tanyoe, pendapat yang kuat mengatakan, mayoritas ulama tarikh menjelaskan bahwa Nabi geutanyoe ibu bapak lahé bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu dengan Kampung Ain. Peue nan gampông lahé Nabi tanyoe? Gampông Airash. Gampông teumpat lahé Nabi tanyoe Airash. Man na gob peugah Teungku Nabi tanyoe lahir di kota Mekah, itu juga benar. Nyan paih cit. Iji meunurot pertanyaan. Mak, pat lahé Nabi tanyoe, mak? Watée itanyong lé aneuk tanyoe. Jawabannya kota Mekah. Pat peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, ayah? Jawabannya kampung Irash, sebagaimana riwayat yang na dalam kitab Al-Barzanji. Ha, cit kalon lam kitab Al-Barzanji, gampông Irash geukheun. Gampông Irash itu, ibu bapak, berada dalam ruang lingkup tanah haram di kota Mekah. Geuh nyan. Ya, ya. Sama lagée tanyoe jak keudeh u Labuhan Haji. Meurumpok tanyoe ngon-ngon tanyoe di Labuhan Haji deh atau tajak intat aneuk u dayah. Dari pat makcik? Dari pane bang? Dari pat bang? Dari Aceh Besar. Aceh Besar pat? Empung Ruloh. Oke nya. Kalian jangan minder kalau keunan kampung tanyoe lagée nyan. Hana peue minder. Nyan keuh nyan nyang oh ata tanyoe. Bahasa-bahasa tanyoe, gampông-gampông tanyoe. Peue minder nyan? Ngai peugah dah. Empung Ruloh bang, Ruloh. Enti hanco dak bang? Ureueng hana hanco. Padit ramé nan gampông Darul Aman, tapi nuraka di dalam. Kan banyak begitu. Orang itu tak tergantung kepada nama kampungnya. Kota Mekah, Abu Lahab pat? Tadi, nyoe, nyoe, nyoe. Pat tinggai makcik? Aceh Besar. Aceh Besar pat? Beutegas. Kampung Ruloh. Nyan. Geuh nyan. Dah ya? Lagée nyoe keu ideh, pat lahé Nabi, kota Mekah, peue nan gampông? Gampông Irash. Lagée nyan iji. Dah, nyoe sigohlom taceurita lahé Nabi, taceurita biuk ilée seujarah peurkawinan mak ngon ayah Nabi biuk jeuet. Bak kon peulaén taceurita laju lahé meukawen gohlom kon gura that deuhi. Ya kan? Na indah rasai. Lahé ka meukawen hom. Kon hanco dah. Hana cocok pada seorang rasul kita ceritakan yang model demikian. Maka kita cerita meunoe jih. Tak mungkin ada satu kelahiran tanpa didahului oleh Inoe na nyang lahé-lahé hana meukawen? Hana, hana. Di gampông lôn hana jih deh. Sama berarti. Hana. Dah, nyoe cerita nyan biuk lé. Nyoe biuk dong, cuplikan kecil. Di ketika Abdullah ingin dinikahkan oleh Abdul Muttalib dengan Siti Aminah, mak ibunda Nabi yang mulia. Watée Abdullah keuneuk geupeukawen lé Abdul Muttalib ngon Siti Aminah, meunyoe geukheun dalam Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam kitab Surujud Dhulam, ya. Umu Abdullah watée nyan berusia 18 thon. Umu Aminah padit? Umu Aminah na padit boh riwayat. Na nyang peugah 10, na nyang peugah 12, na nyang peugah 14, na nyang peugah 15. Toh nyang beutôi Teungku le that, toh nyang beutôi, bandum beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Itanyoe meunyoe ka tan ata tanyoe tapatéh ata gob. Geuh nyan jih bék ata tanyoe hana ata gob hana tadeungoe. Ayo, bandua ju beutôi. Dah nyan. Ayah Nabi watée keuneuk geupeukawen lé Abdullah deungon ibunda tercinta Rasulullah Siti Aminah yang mulia, itu bak watée nyan umu ayah Nabi 18 thon. Nyoe adék-adék lôn nyang ka na umu 18, 20 malam nyoe, walaupun ayah Nabi tanyoe meukawen umu 18 thon, tanyoe bék takarat ilée. Bék enteuk meudaleh-daleh keu ayah Nabi. Ayah Nabi 18, lôn ka 20, lôn ôh cit Teungku. Bék ilée. Saba siat. Ayah Nabi pakon jeuet? Ayah Nabi nyoe dek ureuëng Arab. Orang Arab itu besar-besar, tinggi-tinggi. Gandum makanan pokoknya, roti yang mereka konsumsi. 18 thon ureuëng Arab, bebe ayah tanyoe. Itanyoe bu tapajoh breuh, padé. 18 thon ha. Takarat meukawen, tatakot lahé aneuëk bebe induek aki. Maté pada kalon aneuëk. Bék ilée. Mau umu padit cit kamoe meukawen Teungku. Tunggulah usia kalian itu agak-agak 25, 26, 27. Bék teupeutrok cit 40. Sanggong tanyoe. Maté plat tanyoe. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuëk. Coba bayangkan logika saja sekarang. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuëk. Ingat kan? Jinoe lôn bri gambaran. Umu 40 meukawen, lahé aneuëk. Umu aneuëk 20 tanyoe ka 60. Ma 60 peue lom, kok ka meulapoh-lapoh ha. Ha, ék tamumita lé. Sementara kita seorang ayah diberikan kewajiban oleh Allah untuk menunaikan kewajiban itu terhadap amanah berupa anak-anak yang telah Allah titipkan kepada kita. Tadidik aneuëk supaya aneuëk nyoe beutoe ngon Tuhan. Ka tanyoe jiôh bah keu aneuëk nyan toe ngon Allah. Ka tanyoe hana seumayang, aneuëk beuseumayang. Ka tanyoe hana jak beuet, aneuëk wajéb tapeujak beuet. Lagée nyan. Tapi meunyoe ka umu 88, 60, kok hanco that tanyoe. Pajan tadidik aneuëk. Maka oleh karena demikian, abang lôn tuan ban bandum, kita seorang ayah berkewajiban nanti dituntut keadilan oleh Allah di akhirat atas amanah yang telah Allah titipkan kepada kita berupa anak-anak sekarang ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Makanya bapak-bapak lôn tuan ban bandum nyang na aneuk sidroe dua. Nyoe nyang na aneuk sidroe dua, intat aneuk bak dayah, bang. Intat aneuk bak sikula. Bak sikula bék awak nyoe tinggai. Bak dayah bék awak nyoe peupré. Tanyoe bandua peureulée. Hana bisa jih bak dayah mandum. Awak sikula hana bisa, soe jeuet keu akper singoh. Soe jeuet keu perawat, soe jeuet keu abit. Meunyoe hana awak sikula, meunyoe sakét-sakét teungku, soe culok impus teungku. Gohlom culok ka maté teungku. Geutanyoe peureulée bandum. Jak sikula peureulée, jak beuet peureulée. Nyan. Maka tanyoe aneuk jak beuet, tanyoe aneuk jak beuet, bék merasa diri kita lebih baik daripada orang yang sekolah. Demikian juga adik-adik lôn tuan yang kuliah. Kalian jangan merasa lebih baik daripada kami, suatu saat nanti kalian butuh kepada ureuëng-ureuëng jak beuet. Meunan jih. Jadi, sama-sama membutuhkan. Makanya abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu, aneuk jok sikula. Aneuk tajok bak beuet. Tajok sikula keupeue? Bék ipeungeut gob, bék ipeungeut lé gob. Tajok beuet keupeue? Supaya bék ipeungeut gob. Nyan bandua peureulée, sabab udeb lam donya nyoe dua. Meunyoe kon tanyoe ipeungeut gob, preh gob tapeungeut. Cit nyang ujong i. Untuk dong bak teungoh kiban, bandua beuna. Itanyoe jak sikula, mantong manyang tajak sikula. I gob hana iteumé peungeut tanyoe, tapi keumeunyan lai jakong teungku tapasoe. Tapeungeut. Teungku-teungku dayah tapeungeut. Péng-péng aneuk yatim tahambo. Pakon? Manyang sikula hana jak beuet. Kalau jak beuet mantong, hana sikula, itanyoe han tapeungeut gob, itapi gob, ilabo-labo laju tanyoe. Jadi kiban cit cara untuk teubiet dua boh nyoe, sikula beuna, akhirat beuna, beuet beuna. Maka ureuëng nyoe ingin bahagia di dunia dengan ilmu, bahagia di akhirat dengan ilmu. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Lagée nyan. Soe mantong yang ingin bahagia di dunia, maka hendaklah dia mempunyai ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia kedua-duanya itu juga dengan ilmu. Jangan biarkan diri anak kita jahil. Dan bék tapeudiri tanyoe bodoh dalam ibadah. Desya besar. Membiarkan jahil ada pada diri kita, setiap harinya berkekalan kita dengan dosa besar adanya. Makanya ibu-ibu, na aneuk tanyoe intat sikula, bék tuwoe awak nyoe intat beuet. Bék tuwoe awak nyoe intat bak balai-balai pengajian yoh mantong ubit-ubit. Ah, intat balai pengajian teungku, si ak-ak péng, si ak-ak péng gu. Jrai amat tanyoe teungku. Leh kiban teungku jinoe hana saban lé teungku jameun, teungku jameun hana pakai péng-péng. Jinoe gohlom taintat beuet péng ilée. Pakon teungku, teungku jinoe hana saban lé ngon teungku jameun teungku. Nyoe lôn jaweueb, sakét that até ku deungoe masalah nyoe. Walaupun lôn hana seumeubeuet. Pakon teungku jinoe beda ngon teungku jameun? Karena ureuëng chik aneuk miet jinoe beda ngon ureuëng chik jameun. Tahu kalian? Teungku jinoe meunyoe hana ipeugot rapat untuk peugot molot, untuk peugot kabilah, caye pesantren. Hana soe, hana soe tem kalon. Tapi kalau teungku jameun jak peurati. Nyoe jak intat aneuk jak bak beuet, kemudian dikalon bubong rumoh teungku ka tireh. Kon inan dipeugot rapat, pat laén. Ai, rumoh aneuk tanyoe, rumoh beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban. Nyan inan yum peugah na, bak lôn 20 boh go. Bak lôn 13 boh go, bak lôn 4 go, bak lôn 5 boh go, lôn 23 go, lôn aku peubloe bubong. Tapi mandum hanjeuet kujok, nyang na 50 teuk cok 25 tong ku teungku. Kemudian lheueh nyan teuk kon, talo bak lôn. Na nyang modern talo bak lôn. Kemudian lôn tukang cut. Kemudian bak lôn kupi, bak lôn bubur kacang ijo. Lagée nyan. Kemudian bak lôn ôn, nyang na cit hana meu-ôn, lôn gondong hana ôn. Oi, geuh nyan. Watée meusaho bubong ôn watée nyan kon rumoh teungku dan teupeugah umpung-umpung iték teungku barô bubong wi. Jameun. Jameun. Dilée jameun, jameun, dilée jameun, dilée. Meunyoe akhé-akhé thon lheueh seumeukoh, lheueh seumeukoh, mabök teungku ikalon padé barô. Nyoe biôk jak intat, jih biôk jak intat, nyoe saboh umpang, jih saboh umpang. Peurasa bak teungku, teungku ditamong lam rumoh ka peunoh ngon padé. Kadang-kadang seusak teungku. Ngon ikalon padé. Jameun. Jinoe bék jak intat keu teungku, ata teungku icok. Kon meujahanam dak buet na. Nyoe harab beuteungku cit na beusaban lagée teungku. Jameun bak awai lom. Nyoe peuék keu, awak nyoe peuék keu. Kalon keu ikheun geulôn lé awak nyoe. Awak nyoe peuék. Nah, salah meunyoe ikheun keulôn apa peukheun ju. Alon cit ka. Tanyoe biasa ikheun keu gok-gok ikheun keu tanyoe. Allah Tuhan. Ingat lagée nyoe. Nah ya, intat buet aneuk. Jak intat buet bak TPA, jak intat buet bak nyan. Kemudian di intat kontrol sigoe-goe, bék tapeudiyeu dong lagée lheueh aneuk beudé. Ho ka iplueng-iplueng deh. Pokok i tarupong phon dong. Kutupum, kalau ho laén. Keunong-keunong ham bak bék keudeh. Bék lagée nyan. Iji tanyoe nyoe ibu bapak kon sigoe-goe jak kalon aneuk tanyoe na ibuet peue hana, kalon. Ah, ibuet hana. Ah, lagée nyan. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Bék sampai tameukawen umu 40. Anco masa depan nyoe. Tanyoe peureulée. Geuhnyan ji. Oh, teungku, malam nyoe kamoe na nyang 40 i gampông nyoe, teungku, gohlom meukawen nyang kiban nyan hom. Pane urusan ngon lôn manyang. Tapi nyang na peundapat bak lôn malam nyoe, abang lôn nyang ka na 40 malam nyoe bang gohlom meukawen, singoh beungoh beudôh éh bék preh lusa, beudôh éh singoh, nyan ju mita ilée. Mita ju. Hana péng ku, lakée meu'ah boh, lakée meu'ah, lakée meu'ah, lakée meu'ah. Biasa ai meunyoe ka tuha-tuha biu, hana meuhai that jeuleumé. Biasa ai. Hana meuteumé nyang gadih, janda kon na. Habéh dah nyang ka na ilée. Nampeue cit payek-payek i gampông ah. Nyan ji, hana meuhai dah. Teuk limong manyam, peuet manyam, ka jeuet. Limong manyam, peuet manyam, teungku, teuk kiban tameukawen manyam tu, teumpat éh tanyoe hana gét, teungku. Iji kon masalah teumpat éh jinoe. Keupeue taéh ateueh kaso spring bed sidroe tanyoe? Bah taéh ateueh kaso Palembang, tapi na ngon. Gét nyan iji. Hei, abang-abang, abang-abang nyoe ingat bang nyang ka ateueh-ateueh 40 bang. Jangan kalian biarkan mati kalian dalam keadaan membujang. Jra awak nyoe singoh. Jra. Meukawen. Nyoe kamoe jinoe nyang ka lheueh meukawen, nyang ka na geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua. Nyoe pike ubit na, ubit na, ka dua droe aneuk oh. Nyoe kan mana nyoe? Hana kupeulalé. Donya keu meukiamat oh. Nyoe. Kamoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua nyoe ibu bapak, teukeudi maté kamoe bang. Teukeudi geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat kamoe, lé malaikat Israel kembali kepada Allah. Na peue kamoe preh di alam barzakh, yaitu doa daripada anak yang kami tinggalkan ketika kami masih hidup di dunia ini. Tanyoe nyoe nyang gohlom tameukawen maté, soe tapreh? Soe tapreh? Nyang ta-WA nangka nyoe ka icok gob. Nyang tameme nangka nyoe ka imeukawen ngon gob. Hana ipeduli keu tanyoe. Makanya abang-abang tuan ban bandum meukawen, meukawen. Meukawenlah kalian. Berkawinlah. Dah lah ya. Awak tanyoe bak persoalan dasar tanyoe bunoe biuk sabab hana treb lé. Nyang jak lamar Aminah kepada Wahab soe? Nyoe ibu bapak hana pakai seulangki. Kalau geukheun dalam Surujud Dhulam nyoe hana pakai seulangki. Soe cit nyang jak lamar teungku, langsung beliau yang mulia berdua datang, Abdullah bersama Abdul Muttalib. Adat di Jazirah Arab watée nyan linto ngon dara, linto ngon wali jak lamar ju sidroe. Jak keudroe ju, hana pakai wali, hana pakai perantara, hana pakai perantara ngon seulangki. Beda ngon tanyoe adat di Aceh. Umum jih tanyoe di Aceh pakai seulangki. Kalau na sidroe linto langsung jak lamar aneuk tanyoe ju, jak lamar aneuk tanyoe. Sidroe linto jikeuneuk meukawen ngon aneuk tanyoe. Kon lagée nyan. Nyoe peukara nyang tabu. Meunyoe iteupeue lé ureuëng gampông ikheun keu calon linto nyoe. Meupikiran gob. Nyoe pakon linto nyang jak, pakon hana awak laén, peue ka meurasoe peue gohlom. Keunan pikiran gob, kuto pikiran, sabab tanyoe cit kuto pikiran. Cit ka lagée nyan, kon awak nyoe tong, lôn sama cit. Sama cit. Jadi ka, nyang ka nyan. Jadi di Jazirah Arab nyan ibu bapak bukan perkara yang tabu apabila sidroe linto atau sidroe wali nyang jak lamar sidroe aneuk inong. Bukan perkara yang tabu, bak watée nyan jinoe hom. Nah ya, kalau tanyoe di Aceh jinoe pakai seulangki. Tayue jak gob. Nah, nyoe bang jok keu seulangki bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk aneuk lôn. Nyoe bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk adék lôn. Ha, lagée nyan. Teuk jak pakai seulangki. Man seulangki na pahala teungku, rayeuk pahala seulangki. Nyoe keu ileumèe tanyoe biôh ibu bapak keu ulang kaji mantong. Nyoe untuk peuseumangat abang-abang lôn tuan nyang pernah jeuet keu seulangké. Abang-abang nyang pernah jeuet keu seulangké, bang, bék bang piôh jeuet keu seulangké. Lanjut. Bék bang piôh. Kadang ngon pahala jeuet keu seulangké nyoe keu tanyoe tamong syeuruga singoh di akhirat. Man Teungku pernah jeuet keu seulangké, Teungku? Pernah. Pernah lôn jeuet keu seulangké, kayém na lôn jeuet keu seulangké. Na. Jadi kan pahala seulangké nyan seubeutôi rayeuk. Nyan gambaran mantong lôn peugah, gambaran pahala seulangké untuk seumangat seulangké-seulangké nyang ka na. Pertama, nyoe pahala seulangké. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya diharamkan oleh Allah untuk bertemu, diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, dengan usahanya, dengan ikhtiariahnya, maka bak watée nyan haleue dia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagée nyan haleue lam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ureuëng yang berhasil mempersatukan dua orang manusia terjadi dalam satu ikatan, yaitu akad nikah bunoe, diberikan pahala oleh Allah menurut langkah ditubit dari rumoh. Bang, bang, bang. Mik buto bacut. Ilôn ko hai tem to, jiôh keudroe. Ijak aju ngene. Lôn oh buto tapi. Ijak keudroe, Ibu. Bapak. Ka biasa lagée nyoe nyang keu ka buto lom ijak lom, buto lom ijak lom, nyang keu lagée nyan. Mana nyang keu maklum-maklum tong teuk boh. Bék beungéh-beungéh bak awak son, cit salah lôn. Enteuk bék nyoe peugah, rugoe tasewa son, mik su hana got. Bék lagak su mik nyoe. Lôn salah. Hana sengaja jak lé, hana sengaja jak lé lagée nyan. Kadang-kadang bak buet hana sengaja, jeuet karu tanyoe. Kasih deh, Bu. Dah ya? Peue nyoe? Oh, seulangké nyoe. Ureuëng yang berhasil menyatukan dua orang manusia ini diberikan pahala oleh Allah menurut langkah ditubit dari rumoh. Saboh langkah ditubit dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô, dibi pahala, geubi pahala lé Allah Taala sama dengan 1 tahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Nyan ibadah sithon nyan kon ibadah biasa. Puasa di siang harinya, qiyamul lail di malam harinya. Geuh nyan. Meunyoe na ureuëng di gampông Reuloh nyoe puasa sithon hana piôh-piôh, na seulangké, saboh langkah seulangké tubit dari rumoh sadub ngon pahala ureuëng puasa sithon nyang hana piôh-piôh. Bék ilée, tanyoe inoe na nyang puasa sithon hana piôh-piôh? Pat tacok. Meunyo lam buleuen Ramadhan mantong, itubôk rata sagoe puasa lé awak nyoe. Ya kan? Jadi dah nyan. Jadi nyoe pahala seulangké. Saboh langkah ditubit dari rumoh sama nilainya dengan 1 tahun ibadah. Oke lah kalau di Reuloh nyoe mantong, oke. Inoe dara barô, inoe linto. Tapi coba, inoe di desa Reuloh, desa Reuloh inoe, desa Reuloh inoe. Oh, peunanyan, linto. Ijantoe, ijantoe deh. Dijantoe deh dara barô, padit boh langkah keudeh. Kan? I kamoe Teungku meunyoe ka jiôh lagée nyan Teungku hana kamoe jak ngon tapak lé Teungku. Ngon moto kamoe jak kiban Teungku. Meunyoe ngon moto cara etong ih, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah, 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Luar biasa pahala seulangké. Kemudian ucapan seulangké nyang geubi, nyang ucapan seulangké bak wali dara barô dinilai tasbih di hadapan Allah. Kamoe bak meunasah inoe lheueh seumayang, Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Nyan kamoe kheun. Seulangké kon nyan jikheun. Kiban cit? Kana ureuëng teuka, bang. Kana ureuëng teuka, bang, sama ngon subhanallah bak kamoe bak masjid. Itu pahala seulangké. Maka rayeuk pahala seulangké, kakak. Abang-abang lôn nyang pernah jeuet keu seulangké, bang, bék bang piôh jeuet keu seulangké. Bang karat aju. Hana ipakat peutaba droe. Pokok jih beujeuet keu seulangké. Soe teupeue kadang kon pahala seulangké tanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Meunan jih. Ingat ya, pakon jeuet rayeuk that pahala seulangké geujok lé Allah Taala Teungku, karena seulangké rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh seulangké geulantoe. Nyan inan agak brat biôh seulangké. Meunyoe iplueng linto, seulangké geulantoe. Brat. Cuman meunyoe bak lôn rasai hana brat-brat gitu-gitu amat sih kan, kayaknya kan hana na brat-brat that. Om ta iplueng linto, ipeuduek tanyoe, duek ju. Ha, peugah dah. Na payah mita, tinggai duek dong. Ulôn beungéh inong lôn Teungku, meunyoe kumeukawen saboh teuk Teungku. Peugah beugét-gét bak inong tanyoe ibi. Peugah beugét-gét tawoe rumoh, "Mak ai, nyoe kon hawa lôn, kon galak lôn. Lôn mé sigama uroe nyan keunan, keumudian keuneuk acara bunoe, ka iplueng teuma sigama. Daripada malée keuluwarga ipeuduek lôn geulantoe linto hana kulakée. Lagée nyan, meunyoe lagée nyoe cara takheun jeuet, jeuet ipeugah. Tapi, oh, woe rumoh ipeucampli tanyoe. Teun nyoe sigoe ah. Cit resiko lagée nyan jih. Kenapa jih? Dah ya? Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe Teungku, kiban Teungku peumandum seulangké meuteumé? Han. Ingat ya. Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe, seulangké musti mematuhi dua syarat. Pertama, seulangké watée item jak bak rumoh dara barô hana niet lam até jih, hana niet lam até jih watée nyan untuk mengharapkan péng minyeuk dari keluarga linto. Hana lakée-lakée péng. Hana mengharapkan namanya baik dalam keluarga linto. Tapi kiban cit, memang karena Allah untuk mengikuti sunnatullah. Lagée nyan, péng minyeuk bék lakée. Ma meunyoe ijok kiban Teungku, ijok cok. Meunyoe lakée bék ijok cok. Makai tanyoe keuluwarga linto watée tayue gob jak kalon aneuk dara gob untuk aneuk tanyoe, nyoe ingat beugét, bék pura-pura tulo. Jok péng. Nyoe péng minyeuk bang, mau tu. Meubloe rukok. Bék lé kheun bang, cok ju. Oke nya ji paksa bi oh. Sebab seulangké na kadang-kadang sok nok. Oh, oh han. Ha dua oh, ha han han oh oh. Nyoe bang. Cok. Ha, oke nya. Kon dah ya. Nyang paksa, bék mada nyoe keuluwarga linto ban takheun, "Nyoe bang, han, bak bék." U até jih enteuk. Menyesai dak aneuk kucok. Paksa biuk, "Nyoe bang, cok. Bék, cok nyoe bang. Bék, cok ju." Baru tarék nyang laén. Makanya jih, paksa jok. Jih meunyoe jok-jok bék jok ngon teungke, jok ju oh, keu nyan. Nyoe keu nyoe jok. Ha. Nyan cara jok keu nyan, meujahanam ureueng jok. Nah, ya. Nyang keudua, pahala seulangké nyoe barô meuteumé seulangké bék sulet. Sabab le seulangké sulet. Kalau na aib bak sidroe linto nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajéb bagi seulangké untuk dibite bak wali dara barô meunyoe hana hareuem. Desya. Toh aib, toh aib nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Contoh, linto peunyakét supak. Nyang meunyoe peunyakét supak payah peugah. Atau peunyakét kusta. Peunyakét kusta. Peunyakét. Atau nyang keulhèe peunyakét pungo-pungo alang. Ka muda buleuen ka ilap i. Nyoe wajéb peugah. Bak lôn na sidroe linto bang, akai gét keureuja uroe malam item. Seutia-seutia that bang, hana jiôh dari inoe bang. Tapi bang kon nyang na biôk watèe muda-muda buleuen oh beugét-gét biôk. Item masôk ileue bak ulèe sigama. Nyan wajéb kheun. Meunyoe hana takheun nyan iteurimong eunteuk lé keuluwarga linto, kawen muda buleuen lam kamai ceuki inong maté pri aneuk gob. Zalim kita kepada saudara kita sendiri. Wajéb peugah. Sabab nyan peunyakét rayeuk. Beda ngon peunyakét ubit. Meukurab nyan bèk kheun. Mudah-mudahan kurab hana payah kheun nyan peunyakét ubit na. Nyan hana payah kheun. Sabab kurab aji bagah puléh cok seulendé kuto pu ju inan kon. Adé bak aspal siat. Insya Allah teupuléh ah. Jotes. Jotes. Nyan, seulendé kuto. Enteuk bèk tapeugah man teuk. Bak lôn linto-linto bang, akai gét bang, keureuja uroe malam item, kemudian ganteng-ganteng that bang. Tapi bang kurab i bibi nyoe bang. Nyoe hareuem. Desya nyoe. Desya nyoe. Ndak boleh membuka aib saudara kita sendiri. Sebab nyan peunyakét ubit, kon peunyakét rayeuk. Yang wajib tabite penyakit yang memang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Supak, pungo, ustaz. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Jadi sampailah Abdul Muttalib nyoe u rumoh Wahab. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe tingkat cerita ju mangat bagah tawoe. Geunyoe Wahab, lôn trok keunoe pertama tujuan lôn, lôn jak saweue gata. Yang kedua Wahab, lôn ingin mempererat tali silaturahmi tanyoe, tanyoe sika syedara, tapi lôn ingin beutoe lom tali syedara tanyoe. Maksud gata kiban Abdul Muttalib? Meunoe, ilôn berkeinginan lam baten lôn aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk lôn dan aneuk lôn nyoe meunyoe jeuet bak gata beujeuet keu aneuk gata. Maksud jih, lôn jak lamar Aminah untuk peukawen ngon aneuk lôn Abdullah nyan. Geubeuôt jaroe Wahab ketika itu, "Alhamdulillah ya Allah, Abdul Muttalib, lôn teurimong ngon lapang dada pinanganmu Abdul Muttalib. Meunyoe gata berkeinginan aneuk lôn beujeuet keu meulintèe gata, lôn teurimong ngon lapang dada Abdul Muthalib. Alhamdulillah, kheun Abdul Muthalib. Ka jeuet ka, ka bèrèh ka. Peuteuntèe woe akad nikah ju, peuteuntèe woe intat linto. Sabab hana payah-payah kepala dusun inan. Hana payah cocok rekom ilai. Apa rekom, hana rekom, ka uan ulai teubiet pada nyan, apa rekom? Nyoe. Woe peue? Mana dan itu, mana dan itu, mana dan itu. Ka oke, oke, ka beres. Deal, deal. Ka lheueh na saboh kesimpulan, turun. Pulanglah Abdul Muthalib watèe nyan, pulang Abdul Muthalib watèe nyan. Kon geuwoe kota Meukah, geupiôh bak saboh gampông teuk inan cit, bak saboh rumoh teuk lam gampông nyan cit, yaitu di rumah saudara daripada Wahab, bernama Wahail. Inan na cit sidroe aneuk inong bernama Halah, sepupu daripada Aminah. Geujak lamar teuma nyan sidroe teuk. Keu nyan. Aminah nyan untuk Abdullah. Nyoe geujak lamar teuma nyan sidroe teuk si Halah bunoe. Assalamualaikum Wahail. Waalaikumsalam. Piôh gèt. Peue na cerita Abdul Muthalib, meunoe Wahail, lôn ban kuwoe rumoh Wahab mantong lôn jak lamar aneuk Abdullah Aminah nyan untuk Abdullah. Alhamdulillah. Wahab ka geuteurimong pinangan lôn dan trok lôn tuan keunoe tujuan lôn sama. Lôn jak lamar teuma aneuk kah sidroe teuk si Halah nyan. Bingong Wahail. Aminah nyan untuk Abdullah. Ma aneuk lôn Abdul Muthalib untuk soe? Kheun Abdul Muthalib untuk lôn. Ulah mak oi lom ji. Reuncana. Nyoe ibu bapak bèk teubayang tanyoe seolah-olah nèk Nabi geulamar inong lagèe nyan memperturutkan hawa nafsunya, tidak. Nyoe sebab tanyoe kuto pikiran nyoe. Han. Tujuan Abdul Muthalib sigoe meukawen ngon Abdullah watèe nyan kakak ibu, tak ada orang yang ada tujuannya seperti Abdul Muthalib di dunia ini. Hana. Gini, gini, gini. Sigohlom pinangan itu terjadi, Abdul Muthalib nyoe pernah berdagang ke Yaman. Meujak meudagang u Yaman. Di Yaman na sidroe rahib pendeta yang begitu ahli dan mengerti tentang asoe kitab Zabur. Mengerti betul. Jadi, makna tersirat dalam kitab Zabur nyan muphom. Watèe geukalon lé pendeta nyan, Abdul Muthalib teungoh meukat kon, nyoe agak meulaén aneuk nyang meukat nyoe. Akhirnya lheueh meukat Abdul Muthalib, singkat cerita, geupeutrok pendeta nyan bak Abdul Muthalib. Dari pane neuk? Lôn dari kota Meukah, Pak. Soe nan? Abdul Muthalib. Abdul Muthalib? Jeuet bapak kalon tapak jaroe gata meutuwah? Jeuet. Geukalon tapak jaroe, lakèe kalon tapak jaroe. Maka jih abang-abang, adék-adék, kakak-kakak, ileumèe kalon tapak jaroe nyoe kon dari nèk tanyoe mantong, ya. Dari nèk Nabi dilèe cit ka na ileumèe kalon tapak jaroe. Sabab pakon? Pada telapak tangan seseorang itu tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Maka dalam agama tanyoe adék, di ketika tanyoe bertaaruf ngon sidroe ureueng inong takeuneuk lamar jih jeuet keu tunangan tanyoe, boleh kita menengok sebatas muka dan telapak tangan. Watèe tanyoe keuneuk meukawen ngon sidroe aneuk inong, gohlom masa khitbah, yaitu bertaaruf, memperkenalkan diri dulu. Bagaimana caranya? Boleh tajak kalon jih, tapeurati antara muka ngon tapak jaroe. Hana bisa tapeuriksa ban saboh, ha. Nyoe lôn keuneuk meukawen ngon kah, payah kupeuriksa lé. Nyan, na isa teungoh, dua ureueng teungoh, nyan, lôn, memang teungoh, nyoe, jaweueb kan, oh, peuriksa ban saboh alam, oh, piôh-piôh ku. Keu ata tanyoe nyan. Kon dek bloe bola sipak nyan. Ya? Jadi, agama membenarkan menengok ketika itu sebatas muka telapak tangan. Pakon muka jeuet takalon bak ureueng inong? Karena muka sidroe ureueng inong mencerminkan tubuhnya. Bak muka ureueng inong tersimpan rahasia tentang tubuhnya. Meunyoe lagèe nyoe bulèe mata, lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe mata, lagèe nyoe deh, meunyoe lagèe nyoe idong, gumbong, biuk, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyan jih. Nyan bak mata, bak muka. Bak telapak tangan sidroe ureueng inong tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Hemat ngon hana hemat ureueng inong bak tapak jaroe. Kon lagèe nyan jih. Kalau dilèe-dilèe jameun-jameun di daerah kamoe di Labuhan Haji, Bapak Aceh Selatan idéh. Kalau na sidroe linto keuneuk meukawen ngon sidroe dara barô nyan sigohlom khitbah, sebelum tunangan, kedua mempelai ini dipertemukan bak saboh rumoh ureueng tuha watèe nyan. Ilôn teuingat that lôn na pernah meurumpok lôn keujadian nyan. Nah, lagèe nyoe. Blah noe duek linto, blah noe duek dara barô, meurumpok bak saboh rumoh. Nyan ureueng tuha lam rumoh nyan teuk bak dapu iduek, ilom rot ruweueng pintoe. Geunyoe ilom, geunyoe ilom. Nyoe linto ngon dara barô teuduek bak rumoh. Lagèe nyan. Nyan dara barô ngon linto hana marit-marit na. Dara barô lalé geuputa jilbab, nyan puta keu jilbab. Jiteubiet beuneueng teuputa jilbab, ha. Malèe. Di agam pih hana kureueng, boh ceumucot langsung. Sabab nyoe keuh nyoe ileumèe ureueng tuha tanyoe jameun. Sigohlom jak meurumpok lagèe nyan tamong lam bak ceumucot ilèe. Meunyoe ka lheueh boh ceumucot na buet. Nyan meunyoe ka gadôh boh ceumucot beuneueng-beuneueng siliwui tadi. Ya, ya. Inan marit. Mantong malèe. Inong mantong jeungeuk sigoe peutron lé, jeungeuk sigoe peutron lé. Ya, lagèe nyan. Dilèe jameun. Nyan ie kupi dikeue, ie kupi dikeue inan, nyan hana beurani soe jép. Nyang ikeue linto leupi ju inan, dara barô nyang ikeue, dara barô itée nan leupi. Pakon hana beurani malée, jameun. Meunyoe jinoe tapeulaku lagée nyoe, wak pu anai peulaku. Bék ie kupi, mi bokom disueb dua-dua jinan. Jinoe, nisa lé. Maka inan keuduek inan inong blah deh, inong blah noe, agam blah noe. Tanyoe calon linto tatanyong bak inong, "Dek, nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen. Dak jeuet nyoe meukawen nyoe beuseb sigoe lam siumu udeb. Nyoe teukeudi cre beucre maté, bék malée keuluwarga di masa akan datang. Meunyoe bak lôn dek ka, ha, ka jeuet lôn keu inong lôn. Cuba ka kalon bak lôn, lôn noe ék jeuet keu lakoe ka." Nyang payah tatanyong, bék tanyoe tong galak siribée jih hana meuhawai geutanyoe pih. Eunteuk karu ujong. Kon lagée nyan teumanyong dilée. Meunyoe bak lôn ka, ha, ka jeuet keu inong lôn, ka jeuet lôn. Tapi lôn tanyong bak kah, lagée-lagée beuntuk lôn noe peue jeuet kah keu lakoe. Jeuet lôn keu lakoe kah? Lôn ureuëng susah, lôn ureuëng jak meulaôt. Kadang lôn woe eunteuk sibuleuen singoh, barô lôn woe sigoe, eunteuk kadang singoh ka jak meu'en ngon lagée-lagée awak nyoe jak meu'en-meu'en seupôt, kadang meunyoe ngon lôn hana. Iji leubeh gét ceurita pet daripada ceurita mamé. Jinoe mubalek. Jinoe mubalek. Aneuk-aneuk muda tanyoe jinoe kon ceurita mamé ilée. "Nanti kalau kau nikah sama aku, aku belikan iPhone kau. Aku belikan kau Honda Matic," ikeu ni. Padahai jih HP tek-tek ai pakai. Geulanteue. Janji manis karu ujong. Ji, bak pat keureuja bang, bang bak kantô PLN. Padahai tukang sampôh brôh. Ji bék lagée nyan tanyoe. Tanyoe beudil ngon ata tanyoe. Lôn awak meu. Jaroe gasa. Tapak gaki ancu. Katong keu lôn han. Tinggai bék meusabab-sabab. Ilôn ureuëng keureuja. Dan lôn keureuja meuteukeu di lôn meukawen ngon kah, kah untuk kupeususah, kah untuk kupeuseunang aneuk-aneuk tanyoe di masa yang akan datang. Saya tak ingin anak-anak kita terlantar bagaimana saya terlantar. Nyan, mam nyoe keu kau, nyan kan. Nyan lagi. Tanyoe beudil, beuril. Hana peue tapeuduek keulipek bajée beutimang sementara siliweue paneuk siblah. Iji lagée nyan deh. Itanyoe nyoe kan jangan malu dengan di mana posisi kita berada. Geuhnyan jih hana peue peutimang tak embong tanyoe. Hana peue peutimang tak gaya tanyoe. Meunyoe teukeudi jinoe tameungaku bak sidroe ureuëng inong keuneuk meukawen, singoh bahagia luar jangkauannya. Tapi kalau jinoe tameungaku, lôn na keudè kupi peuet boh, kemudian umong na biu, kemudian aneh na biu, nyang peubloe stiker na. Watée lheueh meukawen katan peue ikheun? Ok. Ok. Mai tanyoe meunyoe ka ikheun nyan, teutakala teuh jih mangat asoe tanyoe. Maka peuleupeuk u bak kudok takaleueng. Inoe keu jeuet keu karu. Maka iji kon real tong udeb, oh. Jangan sok nok. Ureuëng ji. Bék le tak gaya tanyoe. Pakai iPhone balik kamera. Ah, iPhone. Mudang padahai. Hei, nya. Ni makanya adik-adik yang muda-muda, adik, ya. Kalau pribadi lôn, dek, kalau pribadi lôn, ya. Kalau pribadi, apabila kalian ada uang 20 juta itu satu-satunya, mungkin kemauan kalian beli iPhone, piôh kemauannya. Gét awak nyoe bloe Honda. Ngon nyan awak nyoe mé inong awak nyoe singoh, kon ngon iPhone na. Ngon iPhone pakai ék. Gaya teungku hana peureulée meugaya jinoe. Idéh meunyoe tameugaya singoh bak inong tanyoe. Watée ka jeuet keu inong tanyoe, inan keu singoh. Ngon ka kalon ka lakoe ka ho, nyoe ka kalon lakoe ho, nyoe ka nyoe lakoe ka. Sabang lakoe ka peuhan. Ka kalon, ka kalon, ka kalon, ka kalon. Lagée nyan iji. Tanyoe beumeuagama kon iji bék watée lagée daruk canggang. Yoh hana dok lam blang jih keu raja. Bék lagée nyan iji. Aki cit, meunyoe deungoe teungoh jinoe lagée biasa ju. Kemudian lheueh nyan, singoh baru tajalan, tajalani, jalani, jalani. Meunyoe mewah mangat tanyoe mewah ngon ureuëng nyang haleue lam pandangan Allah untuk tanyoe. Dah, nyoe inoe nyoe jameun teumanyong nyan. Meunyoe bak lôn ka jeuet lôn keu inong kah. Keu lakoe keu inong kah, keu inong lôn. Cuman lôn tanyong bak kah jinoe. Lôn noe peue jeuet keu lakoe kah? Inong ka ijingeuk biuk ah. Lagée nyan. Iseungab mantong inong. Nyan meunyoe ka iseungab inong watée tatanyong di bidang nyan, nyan beutanda oh. Ureuëng inong hana iteujeuet ipeugah oh, malée. Inoe keuh teubiet kaedah as-sukutu tadullu ala ridha. Diamnya seorang perempuan itu menandakan oh. Geutanyoe beumuphom agam, bèk tapaksa. Maka geutanyoe agam beuna jak beuet. Mangat muphom. Bèk enteuk bani iem lagèe nyan ka seuôt tangkurak kah ha. Ka hék takut teumanyong bagaih. Ka lagèe patong, meunyoe han ka peugah han. Meunga peugah kuat woe, padahai jih oh. Ai deungoe haba jih gata ka hana jadeh. Geutanyoe agama bèk ak jih deungon nyan. Muphom jih. Nah. Nyak kalon lagèe nyan. Boleh kita menengok telapak tangan cit, kalon tapak jaroe kai lé kon beulaén dah kon. Ulôn meukawen teungoh gura jih buet teungoh menyesai malu teungoh lagèe nyan kon. Ha. Meunyoe meusambong garéh ateueh ngon garéh teungoh nyoe, lewat keunoe, nyan hana peukarat. Royal jih ngon peulaén. COD siat-at u rumoh. Nah, ya, meukarat nyoe. Mungkin abang-abang lôn pernah mengalami hal yang demikian, bang. Bila tateumé ureueng inong lagèe nyoe, bang, kan, selera rayeuk. Hana dikalon kiban keuadaan lakoe mita péng. Hana dikalon kiban susah lakoe watèe dimumita. Selera rayeuk. Na péng sijuta, 2 juta abéh. Su'uem péng lam jaroe. Su'uem péng lam jaroe, ha. Geutanyoe kon hanjeuet tamumita cit keu inong. Tamumita cit untuk tapeuabéh. Tapi kon setidak jih dipeuingat. Sebab tanyoe lakoe nyoe hana sabé sehat. Saboh-saboh masa na watèe tanyoe sakét. Di keutika tanyoe sakét, na péng untuk tacok bak jih tajak meuubat bak apotek. Nyang tinggai-tinggai. Saboh masa tanyoe watèe hana keureuja singoh. Na pat tameungieng lakèe péng meu-25 rubèe lakèe rukok meusaboh. Nyan maksud jih. Kon nafsu tanyoe bèk ipeuabéh kon. Tamumita cit keu awak nyoe. Lagèe nyan. Tapi meunyoe teukeudi sijuta na 2 juta abéh, teudong utang, teupuliek tapak gaki tanyoe, bang, yakin keu awak nyoe. Betapa banyak perceraian terjadi itu karena uang. Betapa banyak keluarga hancur yang menjadi korban anak-anak karena inong hana carong jaga péng. Maka sekarang nyang kana na makayong dua ada jadi lain, nyang kana na macam mak, oh, hancur dah kau, hancur dah kau. Maka ikot ureueng tuha tanyoe jameun, kakak. Nyoe kalau di Labuan Haji di Aceh Selatan pada umum jih inoe hom aneuk tuha tapi rasa lôn sama aja. Watèe keuneuk peukawen aneuk, teutap jak bite bak ureueng tuha. Ureueng tuha tanyoe dilèe trok bak peuraja ipupok. Bak peuraja inong, peuraja ipupok ah. Pak. Aneuk lôn na ureueng teuka, ék cocok nyan lakoe. Soe nan lakoe agama? Mansur. Nyoe kon Mansur inoe, boh. Nan aneuk kah soe? Nur Aini. Mansur Nur Aini. Hana cocok. Pakon? Mansur peuraja limpeun. Nur Aini peuraja kleueng. Walaupun bisa limpeun, meunyoe limpeun meurumpok ngon kleueng, putôh dah limpeun. Makna jih peue? Talo lakoe ngon aneuk kah singoh. Rayeuk desya aneuk kah. Sabe dilawan lakoe. Kreueh ban keue ngon ban likot. Geuh nyan. Jadi meunyoe ka beutôi lôn, nyang keu lagèe nyan, bèk jadi ka nyang laén lom. Man soe nyang cocok nan ni, si pulan nan nyang cocok ngon aneuk kah. Ha, si pulan nyang cocok, nyan nan ayah ai, hana mungkin ayah ai ngon jih teuma. Pokok nyang saban ngon ayah ai lah. Ha, geuh nyan. Dah ya? Atau na ureueng laén nyang trok eunteuk, nyan na ureueng teuka aneuk lôn bang kiban. Soe nan? Lintua Wadi. Aneuk lôn Wati. Wadi, Wati, Wati, Wadi, Wadi, Wati, Wati, Wadi, Wadi, Wati. Nyan cocok. Pakon cocok? Wadi peuraja keubeue. Wati peuraja cangguk. Cangguk galak meu'èn lam kubang, keubeue pih meu'èn lam kubang. Tapeukubang-kubang ju awak ai lé, lagèe nyan. Maknai sejalan, searah, sejalur. Lagèe nyan. Sejalur. Makanya ibu bapak tuan bandum, nyoe ileumèe nyoe seubeutôi jih peunan dilèe ileumèe titen, ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi biasa jih ujeuen. Meunan. Trok bak bileueng nan ureueng tuha tanyoe dilèe muphom. Nyoe lé dipeusaho nan agam ngon nan inong ngon alèh huruf hijaiyah nyoe lé geupeusaho mandum, mandum, mandum 50 geubagi limong. Meunyoe 50 bagi limong berarti tinggai limong, untuk geupeuhabéh bagi limong tinggai limong. Meunyoe limong tinggai nyang kureueng cocok di bidang raseuki. Pakon? Nyoe. Rumoh tirih. Nyoe leubeh limong. Meunyoe leubeh sa bulan purnama, meunyoe leubeh dua teulaga di bawah bukit, meunyoe leubeh lhèe abèe teutukok, meunyoe leubeh peuet keutapang rampak, meunyoe leubeh limong untuk rumoh tirih. Lagèe nyan jih dibagi ya. Ureueng tuha tanyoe dilèe. Maka ureueng tuha tanyoe dilèe trép-trép meukawen, ka tuha-tuha baru meukawen. Tapi ramé-ramé sigoe meukawen. Trok nam sigoe dihayak ju sigoe u. Ya kan? Geutinggai nan. Nyoe meunyoe teukeudi tacok nan inong, kemudian tatamah ngon nan agam, kemudian tabagi limong, leubeh sa. Insya Allah keluarganya akan jaya di masa yang akan datang. Peue merek? Bulan purnama, bulan purnama selalu terang. Kalau di bidang raseuki, hana peue ragu, peurimat jeuet keu péng. Kon na ureueng lagèe nyan? Peurimat jeuet keu péng, lok padé jeuet keu péng. Itanyoe breuh habéh, ijih lok jeuet keu péng. Ya kan? Peue-peue mantong imat. Itanyoe takueh grang pungo untuk jak keumawe. Ijih kon grang pungo, grang lansa maiku, grang lansa mantong. Icok nyan iti kawe, ikab. Peue mantong jeuet keu raseuki. Kon na ureueng nyang gampông nyan lagèe nyan? Peue mantong imat jeuet keu raseuki, tanyoe mumang tapike malam. Nyoe peue kumat teungoh bunga jeuet keu raseuki, nyoe peue kukeureuja, bunga teungoh kukeureuja, bunga teungoh kukeureuja. Igab peurimat jeuet keu raseuki. Nyoe bertanda bulan purnama sedang berdiri pada dirinya. Na nyang umpama jih kan meunyoe leubeh dua, leuta gabong-gabong leubeh dua. Leubeh dua nyoe peue Teungku? Leubeh dua nyoe, nyoe tateupeue nyoe supaya na solusi. Leubeh dua nyoe peue? Telaga di bawah bukit. Telaga di bawah bukit, kalau mon di yup gunong, adak musém kung sibuleuen, teutap ie han putôh. Makna jih peue? Walaupun krisis, walaupun corona dilée, nyang rukok mantong bisa ipiep. Raseuki hana putôh habéh meunan. Meunyoe leubeh lé Teungku, meunyoe leubeh lé abée teutukok, abée teutukok nyan na sabe, tapi bana nyan abéh lé. Na lé lom, na abéh lé lom. Raseuki na, abéh na abéh-abéh. Péng na, tapi abéh na abéh-abéh. Meurumpok 2 juta ka cirit mak ai. Ha kan? Untuk meurumpok nama kan, aneuk ada meurumpok nyan, ka bak meuseujid, meurumpok nyan ka rumoh, ka mak tuan. Pokok jih abéh péng na, raseuki na, tapi hana iduek. Nyoe meunyoe leubeh lé biasa lagèe nyan, ci etong nan awak nyoe ngon awak inong awak nyoe. Ha? Cuman nyoe nyang leubeh lé na cara supaya bèk ipo. Kiban? Siram ngon ie. Ata ipot lé angén hana habéh. Cara siram ngon ie kiban? Makna jih bantuan orang lain untuk mat péng tanyoe. Lagèe nyan cara ie, nyoe hana bisa. Muphom kan? Hana, hana bak bèk. Meunyoe leubeh peuet bak keutapang rampak, bak keutapang rampak nyoe bang, meunyoe teukeudi saboh musém ijih diteubiet ôn padok donya. Meunyoe watèe jaya, luar biasa ngon péng jitok rukok. Watèe meururoh, ranteng tinggai. Watèe jitron, rukok payah pancong. Nah, dia ureueng-ureueng model lagèe nyan. Nyang keulimong, rumoh tireh, rumoh tireh nyoe, nyoe nyang agak meukarat biu. Tu, gali lubang, tutup lubang. Na inoe culok keudeh, na ideh culok keunoe, teuma raseuki nyoe tu keudeh, keudeh. Nyang keunyan tong buet. Ha, tanyoe meuglang, inong meuglang, aneuk tanyoe meuglang. Nyan, nyan meunyoe leubeh limong biasa. Tapi tanyoe hana geubi peucaya 100% lagèe nyan. Tapi peue cit nyoe ilmu titen, ilmu kebiasaan yang didapati oleh orang-orang tua kita dulu. Geuh nyan. Nyoe awaknyan hana meusti patéh masalah nyoe, nyoe kon masalah-masalah kitab-kitab tu bah. Dah ya? Ka nyan. Kalau dapat jaroe nyoe. Siap Abdul Muthalib kalau dapat jaroe nyoe. Kalau dapat jaroe Abdul Muthalib, teuseunyum pendeta nyan. Ah, cuba lôn kalon sigoe teuk, jaweueb Abdul Muthalib. Lagèe nyan kalon sigoe teuk ibu bapak, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muthalib. Meutuwah that tuboh gata, meutuwah. Akan lahé sidroe nabi akhir zaman dari keuturonan muna. Tapi watèe lôn kalon bak nyang keudua kali nyoe masa lahé nabi dari keuturonan gata ka toe that. Nyoe paleng teulat meunyoe kon aneuk gata jeuet keu nabi, paleng teulat cuco gata akan diangkat oleh Allah menjadi seorang penghulu alam, khatamun nabiyyin di akhir masa nanti. Watèe ikheun nyoe lé pendeta nyoe, Abdul Muthalib hana lé inong peue tapreh. Jadi makai meukawen Abdullah ngon Siti Aminah. Abdullah geulakèe meukawen watèe nyan nak su meukawen ngon si Halah, seolah-olah tiek tambang Abdullah nyoe supaya cepat proses kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunyoe kon lahé aneuk lôn jeuet keu nabi, berarti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah berarti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn berarti pasti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah berarti kon aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn berarti oh aneuk Abdullah lagèe nyan. Meunyoe aneuk Abu Lahab hana mungkin. Hana mungkin. Lagèe nyan kan? Maka meukawen. Akhirnya si Halah pun menerima dan Wahail pun menerima. Ha, pinangan nyoe teurimong. Pajan uroe intat linto geupeusigoe ju ngon Abdullah. Maka sigoe intat linto watèe nyan ibu bapak dua linto sigoe jak intat. Ha, lagèe nyan. Meunyoe umpama inoe di gampông Reuloh nyoe, gampông Reuloh nyoe kon dua sigoe linto jak intat. Nyang masalah kon dua linto nyan, linto aneuk ngon ayah. Meunyoe keujadian intat linto aneuk ngon ayah inoe di gampông Reuloh, ék seulamat ureueng tuha. Tujoh bayang-bayang lé. Keunong teuk na. Na malée na utak. Kon tapeuleueh aneuk tanyoe ilée nyoe ikarat ngon jih sigoe. Na akai. Na malée. Padahai nyoe kon saboh aéb. Ini sudah pernah terjadi di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Nyoe meunyoe keujadian lagée nyoe i gampông tanyoe kakak abang, nyoe kon aéb nyoe, mungkin nostalgia yang dulu terulang kembali di gampông Rot Lôh nyoe. Lôn meunyoe na inoe, meunyoe na syara nyoe kutem jak intat linto singoh. Adi kon, meunyoe na ureuëng lagée nyan meukawen gampông tanyoe sigoe linto ayah ngon aneuk, bék kheun, peuék seumangat. Lagée nyan keu pak, pak karat ju pak. Nyoe lheueh apak, pak pakat ngon apak ramé that ureuëng meurandô na i gampông, ureuëng janda-janda ramé that pak, pak, cok sapo-sapo ju. Lagée nyan jih. Hana peue putôh seumangat ureuëng tuha. Nyan. Adik ramé janda lam gampông ho. Ureuëng na inong bi ramé jih. Ampôn nyan, tiga je bukan ni. Aman. Dah lah ya. Tahu persoalan dasar. Ka lheueh intat linto ibu bapak, ka lheueh akad nikah, ka lheueh ban bandum. Bak watée nyan ibu bapak, ka adat di Jazirah Arab, adat di Jazirah Arab. Nyan watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Ka ujeuen nyoe? Ujeuen? Pakon cit ibalot ah? Pakai topi deh. Engku, ayo. Ujeuen bacut, oh, tup, hana bisa doh. Meuhai nyan ngon YouTube nyoe tu. Ha, cuba lé. Cuba kalon keunoe. Awak nyan pi mantu dah. Dia hantom kalon sapeue pi. Ureueng ma dah nyoe. Gok itôp kamera pi kalon. Aneuk gampông Rot Lôh. Beuseumangat geutanyoe biu. Nah, lagèe nyoe. Ulang lé. Adat di Jazirah Arab watèe nyan linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Hanjeuet leubeh. Maka jih awak Arab, aneuk muda Arab sigohlom meukawen beukana rumoh. Sabab meunumpang di rumoh mak tuan nyang jeuet lhèe uroe, meunyoe han malèe, musti teubiet. Beda ngon tanyoe di Aceh. Tanyoe di Aceh dek kon lhèe uroe rumoh tuan. Meucuco. Slow na tanyoe. Hana meupikiran sapeue pih. Ih, tuan tanyoe ka ilap bak tanyoe. Sipak di dalam i likot, pura-pura tulo tanyoe lam kama. Sipak ju. Meusitapak han kugeusé rumoh. Hana utak meuleuntèe. Kadang-kadang ipancing lé tuan tanyoe bak inong, kana tanoh lakoe kah, ka jeuet peudong ju, apat tanoh. Alah até lakoe dak na tanoh, ayo kuat peudong kupreh noh maté awak nyoe ka geude. Jahanam na, gitu. Nyoe adik-adik, awak nyoe nyang tinggai-tinggai rumoh tuan, pura-pura hana teudeungoe lé siat boh. Lôn nak seumarit ngon tuan awak nyoe siat. Ibu bapak, awak nyoe deungoe asoe hati kamoe meuleuntèe awak nyoe nyang mantong tinggai di rumoh ibu bapak. Lôn sebagai perwakilan. Kamoe nyang tinggai di rumoh bapak ibu sampai jinoe nyang kakak ibu abang, kon han kamoe tron. Kamoe sadar kamoe inan ureueng meunumpang. Kamoe teupeue kamoe inan ureueng peusadeue untông bak awak nyoe. Kon han kamoe minah, kon han kamoe mé aneuk ngon cucoe awak nyoe ho laén. Tapi raseuki kamoe gohlom meumihak bak kamoe. Teukeudi kana raseuki kamoe teubiet singoh. Meunyoe jinoe kamoe peuteubiet aneuk ngon cucoe awak nyoe payah kamoe peuéh idéh dua malam, idéh sibuleuen, idéh sibuleuen bak syedara. Maka kamoe hana trok até. Jadi lah kareuna lagèe nyan kakak ibu, ya dang-dang kamoe na raseuki, dang-dang kamoe na raseuki, peuidin kamoe éh tinggai di rumoh bapak ibu meunumpang na meusiton dua thon teuk. Meusiploh 20 thon teuk. Maka inai lé bèk iteubiet-teubiet kamoe. Ilôn Teungku kon peulaén kuyue teubiet meuleuntèe lôn Teungku. Oh, beuo. Beuo sampoe. Keureuja maté mak nyang idéh. Malam meujaga lalè meu'en selot. Uroe éh, beudôh éh pajoh bu. Lheueh pajoh bu éh lom. Muka ka buntok ka lagèe muka rimueng di teumpat éh Teungku. Pimpes aneuk lôn tukang bloe Teungku. Susu aneuk jih lôn tukang mita Teungku, hana ipeuduli. Meunyoe model nyan meuleuntèe lôn jeuet lôn yue tron Teungku, hanjeuet. Hanjeuet. Nyoe posisi jih bunoe bèk. Kiban cit Teungku ka buntok, bah buntok inan. Pancéng-pancéng dong jeuet. Ka poh 3 hana ibeudôh lom, poh 3 seupôt. Geutok pintoe kama. Beudôh aju, mata uroe ka rhot. Nyoe kamoe meujak u blang mandum. Nyoe maté hana soe kalon inan. Dah ya. Nyang kakak-kakak, nyang tuan-tuan, pura-pura na teudeungoe lé boh lôn seumarit ngon meulintée awak nyoe lé. Nyoe adék-adék lôn tuan, abang-abang nasi boh nyoe adék-adék lôn lé. Adék-adék, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di, nyoe malam nyoe lôn asi, lôn rumoh tuan cit. Lôn mantong rumoh tuan cit. Ingat nyoe, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan dek beusadar bahwa tanyoe ureuëng meunumpang inan. Ureuëng meunumpang, oh, beuna, tak. Miki. Miki. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue. Tulông. Bék payah yue, tulông. Ilôn tuan lôn hantom yue lôn teungku. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe yue tanyoe jak u blang peuék ateueng mulungkée mi hana tom yue tanyoe. Tapi peue cit tanyoe beumuphom. Jak ju blang ai lé peuék-peuék ie lé sigoe u. Hana kutu'oh peuék ie teungku, japok-japok dalam blang ah. Japok-japok pih hana kutu'oh teungku, gulé-gulé dah nan. Asai ka masak umong. Meunan jih, lôn hana bisa lôn jak u kantô, lôn jak u kantô teungku, lôn hana bisa lôn jak bantu tuan lôn jak u kantô. Oke, peugah bak inong tanyoe. Neuk, dek, ka peugah bak yah padit ongkoh seumula. 400 bang, nyoe pih 800 ka peugah bak yah bék yah seumula. Atau bék mak seumula, inong agam peue inong seumula? Inong keujahan cu dah keunoe. Peudiyeu ma inong seumula. Hana teusuak kiing awak nyoe. Nyoe woe seumula magun, magun soe? Umak. Trok até awak nyoe. Spesial that Aceh Selatan deh. Inong buet bijéh dong. Buet bijéh. Nyang peuduek inan. Nyang tinggai tabu-tabu nyan urusan kamoe nyan. Urusan tanoh mo kamoe, nyoe teun. Kamoe. Kamoe. Kamoe woe teuk bu ka masak. Tapi meunyoe inong kon hom keu baki meunurot-nurot awak nyoe ka ju ka. Oh, beukreuh-kreuh banting awak inong ah. Nah, tulông mak tuan tanyoe, jeuet cit, inong-inong keudeh. Peugah mak tuan tanyoe, peugah bak inong tanyoe. Ka jok péng bak mak, oh, nyoe ka jok péng bak mak, kayue tupah, kayue pah, upah ureuëng laén seumula, bék mak seumula, ka kalon mak ka ha, mak kalon mak ah. Na tupat lé dong, ka baliang. Untuk nyoe karak seumula hai taéh rumoh sakét siat, ka jok péng nyoe mak kayue pula bak gob laén. Mak bak duek-duek na rumoh. Lagée nyan. Oh lheueh tajok péng ai cok lé mak tuan tanyoe jak pula keudroe, nyan risiko droe, kalon dong, hara, hayak ju hayak, meunan lagée nyan nyoe. Engka sakét inong keutakheun. Lagée nyan nyoe jih, peususah nyoe. Pakon jih péng nyoe. Meunan nyoe. Nah nyoe, meulintée lagée nyan. Nyang keudua, nyang keudua. Nyoe ingat dek, nyoe ingat beugét dek, ingat beugét. Tanyoe meulintée nyoe dek, seumasam apapun nyoe tanyoe piep rukok, apa nyoe tanyoe piep rukok. Seumasam apapun tanyoe rukok tuan bék mat. Bék tak meukeurajeuen inan. Nyoe kadang na siteungoh meulintée, siteungoh meulintée. Lheueh keunong asam keueung lam kama putôh rukok. Itu jeuet teubiet u luwa jak meugotong royong bak gudang garam dua ni. La ilaha illallah. Itu jeuet keu nasi bak na masam tak. La ilaha illallah. Kan peuleupeuk u nyang paih bak kuduk sekali. Ndak malu kalian. Meunan malée nyoe. Nyang keulhèe. Nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Nyoe ingat nyoe. Beda ngon kamoe nyang kamoe tonton nyoe. Nyoe awak nyoe. Nyang 2 buleuen, 3 buleuen baru woe rumoh tuan, kalian meusti sadar. Awak nyoe dipeutimang lé tuan awak nyoe beda ngon meulintée-meulintée awai. Trok bak tumon bu beda keu awak nyoe. Meunyoe na udeueng, udeueng peue nan nyan, udeueng lobster lhèe neuk bak dapu nyang bibit sapai ban lhèe neuk lam talam putai pasai tuan nyoe. Yah tuan tanyoe sambai u likot. Ramah-ramah keu bu ngon sambai u. Keu lé yah tuan tanyoe bak mak tuan tanyoe, anak kah tinggai udeueng nyoe biuk ngon nyan dipajoh ilèe gawat nyan. Yah tuan nyoe lheueh hana keunong nyan, keunong dot lom. Kamoe saba, kamoe agam, kiban kamoe peugah. Ada peutimang ureueng malée tanyoe, pajoh ngon nyai deh. Ramah-ramah keu ngon tambai. Ada yang lebih ironisnya tu. Kadang-kadang mak tuan tanyoe nyoe hana geupajoh bui lé. Pakon? Geupreh talam tanyoe jipeutron lé inong tanyoe dari lam kama. Na apa hana? Ha, oh na kon? Na kon? Nyoe kon haba sulet lôn peugah. Iwoe adék inong tanyoe sikula. Assalamualaikum mak, kon salam mak, bu mak, deuk adak lôn mak, oh, deuk lôn mak, bu mak, pajoh bu mak. Keu lé mak tuan tanyoe. Kapreh lé siat. Na mak boh udeueng rayeuk bunoe lam talam bang kah. Ha, udeueng lobster lhèe boh. Raya-raya. Hana habéh bangkai pajoh enteuk nyoe teungoh pajoh bu siat teuh ka ipeutron lé kak kah. Dia pajoh bu sama-sama, dia kadang na leubeh pajoh bu sama-sama. Mak gohlom cit. Saban lagèe kah? Yah kah kon jih cit preh. Ya, mak kata mi. Main tumpang kata. Ingat dek, ingat dek, boh. Ingat dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh adek, ingat, na ureueng preh i likot. Nyan peureulèe keuneuk peugah. Bèk tasubé meusiôh-ôh jih inan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka 2 thôn seungoh hawa lôn geukah. Hana pakèk sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka sép troe teuéh keu lagèe meuruwa beuténg di teumpat éh. Inong tanyoe icok talam dipeuteubiet, watèe ipeuteubiet keunong pintoe biôh ting ikheun su talam. Ikheun lé mak tuan tanyoe ilikot bak aneuk, "Ka aneuk kacok ju pingan ka ipeutron lé kak." Nyoe. Meunan dipeuduek ban dibuka kulét tinggai. Peue nyang musti ikheun watèe nyan bak aneuk nyan? Watèe ikalon bak yah tuan, yah tuan ikalon ho laén, ikalon keu watèe. Peue nyang musti ikheun bak aneuk nyang teungoh ipreh mak pingan nyan? Paleng nyang bisa ikheun kat, "Hana lé droeneuh. Oh, lot bangkah kira udeueng nyan." Ya raya mak boh abéh neuh. Lam até ureueng chik nyan cit kana, lam até tuan nyoe kana. Lagèe naga seumajoh bangkah. Kana. Makai bèk jih, tanyoe kan, tanyoe ban tawoe rumoh mak tuan tanyoe, dek nyoe ingat, dek ingat. Sigohlom tawoe rumoh mak tuan tanyoe tapajoh bui rumoh ilèe biôh. Bèk tajamak takhir ideh. Nyoe keu ileumèe awak nyoe bèk malèe linto laén kareuna awak nyoe. Geunyai jih. Meunyoe na tumon bu nyang agak meulaén lhèe krèk lam nyan, cok sikrèk. Meunyoe na dua krèk teungku kiban, cok sikrèk. Cit sikrèk teungku kiban, bèk cok cukèh-cukèh dong. Cit lagèe nyan jih adat jih tanyoe barô-barô. Dan nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit. Bèk awak nyoe boh nyoe lam tumon bu meulintèe barô kuah cu, kuah cu. Nyang pantang, turiek nyoe kuah cu. Nyang meu'en pip ah. Na inoe ah. Oh, nyan keuh. Nyan gulèe kuah nyang paleng pantang taboh dalam talam meulintèe barô nyan keuh nyan. Sabab anteuk kan hana ipajoh lé meulintèe tanyoe, weueh até tanyoe. Ban tapeuék watèe peunoh ipeutron lé inong jih pih peunoh ban tabuka. Ai, neuk hana ipajoh lé lakoe kah. Mak tukang tunda u, mak tukang tak cu. Darah mak kah peuh hana lot lakoe kah kuah mak tagut. Kon hana lot. Kon hana ék. Han teujeuet kamoe piep. Ijeuet rayeuk sui. Gulubung ikheun sui tiga. Sabab iji cu nyan na nyang tungang iji. Sigoe pim hai patéh peta balek arah ilèe. Balek gagang blah nyoe baru. Boh ikheun sigoe. Baru balek lom gulubuk sigoe. Kon hana kamoe pajoh. Hana teujeuet kamoe piep. Ya nyan. Bèk awak nyoe boh teuma bu nyan. Ma meunyoe meulintèe lôn nyang 5 thôn ka 8 thôn teungku kiban. Meunyoe 5 thôn ka 8 thôn peue kuah cu. Aneuk batèe jeuet dah ruboh. I kamoe kon ka teubai muka kamoe inan. Katanya jeulaih-jeulaih dah peugah. Ji. Nyoe keubiasaan nyoe. Nyoe awak nyoe muda-muda kana meulintèe kadang-kadang. Muda meukawen, aneuk inong aneuk tuha. Kadang ngon ureueng tuha hana peungalaman meungon tanyoe hantom. Nyoe. Ijeuem pih trép tak mai ija. Gata ku ka sakét ka. Ye i ke. Nyoe poh sa ada pion tu. Ék awak nyoe? Hana ék ilôn. Nyoe ku poh sa. Beungoh bunoe dari gampông keunoe. Dari istirahat lam. Siat teuk, siat teuk. Nyoe siat teuk. Lahé Nabi woe tanyoe. Meunyoe meukawen dong gohlom, kiban lahé. Baru lé meukawen. Dah, woe bak sot. Setelah 3 hari Abdullah tinggai di rumoh Abdul Muttalib, beliau membawa pulang Aminah ke kampung Iras, ke rumah telah disediakan oleh Abdullah, oleh Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib geupuwoe halah watèe nyan dari rumoh Wahail keunan u kota Mekah ke rumah tua beliau. Abdullah cit kana rumoh geusediakan oleh Abdul Muttalib. Nan, trok keunan. Ka. Watèe ka geupuwoe lé Abdul Muttalib nyoe keu ibu bapak, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Yo, watèe ka ipuwoe, ka geupuwoe Abdullah lé Abdullah Siti Aminah, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe geukheun dalam kitab Nurul Mustafa meunan. Bak malam Jumat di buleuen Rajab nyan keuh mula pertama Nabi Muhammad berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan ibu bapak, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Toh keulebihan Nabi nyan salah saboh geupeudeuh lé Allah Taala malam Jumat sampoe uroe nyan. Lam kitab Al-Barzanji na dikheun, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil Arabiyyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah haba bahasa Arab watée nyan. Leumo bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab, kaméng bahasa Arab. Peugah haba bahasa Arab. Dari malam Jumat sampoe siang, sampoe uroe Jumat nyan. Ma ureuëng Arab hana geuteupeue nungku unta marit basa, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Pakri han teukeujot lé unta marit basa Arab. Sama lagée tanyoe, bang. Imarit leumo tanyoe basa Aceh tadong nan. Lagée nyoe keu di Arab ideh. Tajak intat eumpeuen bak uwu leumo. Lheueh takoh teulat biôk ka poh singoh sa tajak intat. Ka meutangah-tangah leumo deuk lam uwu. Nyan trok bak pintoe uwu taseumpom ju inan. Lagée nyan taseumpom ijeungeuk ju lé leumo agam bak pintoe uwu. Teulat that uroe nyoe, bang. Tadong inan. Seulop han tateumé cok. Ha kan? Ayo. Hai, nyan jadi apa? Seubeutôi jih binatang nyoe jeuet marit dilée. Sigohlom na saboh leumo dipeuweueh até Nabi Adam, binatang nyoe bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih abang bapak, nyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, kalaulah seandainya hana jipeuweueh até Nabi Adam lé saboh leumo nyoe watée nyan, sungguh sampai sekarang binatang bisa berbicara. Layaknya manusia berbicara. Meunurot pat tinggai. Kaméng jeuet marit, bui jeuet marit, meunyoe tinggai lam Bu Haji basa jamé. Bui-bui basa jamé. Koma payang ikheun. Meunyoe tinggai inoe di Reuloh basa Aceh. Ma meunyoe bui basa Aceh, seulamat tanyoe. Tanyoe taduek bak binéh blang. Igok seumayang Jumaat. Na tajak? Tanyoe tatarek ju rukok, tatarek ju rukok, tatarek. Lewat bui. Ngon aneuk ih. Ikalon di tanyoe. Hana bang jak Jumaat, bang. Hana seulamat tanyoe. Tanyoe teungoh takurong-kurong manok lop, lop, lop. Di cit na manok nyang han item lop lam umpung, cit na jih. Lop, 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 iding keu ilée. Lop, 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 lop. Teungoh tapulop-pulop, azan bak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ih, tanyoe mantong lop, lop, lop. Allah, tanyoe lop, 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 lop. Nyan kon manok nyang tapulop ikheun geutanyoe. Manok nyang ka i dalam ijeungeuk ramé-ramé. Ka seumayang ilée nyan ka peulop lom. Ma meunyoe nyan ikheun lé manok bak tanyoe tapeudiyie udeb trok teungoh beungoh ha. Ka ngon umpung tatot malam nyan. Nyoe keuh dilée meukarat watée gohlom dipeuweueh até Nabi Adam lé leumo nyoe ibu bapak bisa marit mandum. Taceurita nyan biôh. Bék li. Ceurita. Nyoe ni tada cerita lé ka telat. Aku ka tapeutaba. Cerita je biôh. Watée geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe, watée geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe. Jadi, alah bék lé cerita nyan tu. Panyang nak cerita nyan tu. Oh. Nyoe tak ada ka tahu. Cerita laén nyoe teungoh. Insya Allah. Dah ya? Jadi ka. Jadi pajan lom mak binatang nyoe carông marit nyang keu bak watée malam berpindahnya nur Nabi dari Siti Aminah ke, dari Abdullah kepada Siti Aminah. Maknanya marit. Demi Tuhan, demi Tuhan yang menguasai Ka'bah, bahwa Nabi Muhammad sekarang sudah berada dalam kandungan, menjadi rahmatan lil alamin, menjadi lampu penerang bagi umat nantinya. Nyoe marit-marit unta ngon lumo-lumo ngon unta marit watée nyan ngon basa Arab. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, usia Aminah mengandung 2 bulan, bak watée nyan meninggai Abdullah. Yatim Nabi lam kandung umu 2 buleuen. Maka nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum kakak. Hana peuseudih tanyoe meuninggai lakoe watée Nabi, watée peue nyan, watée tanyoe aneuk dalam kandong. Sebab Nabi pernah mengalami hal yang demikian. Cuman beda mak Nabi ngon tanyoe, nyan tong beda. Mak Nabi walaupun meuninggai Abdullah geuhiasi watée nyan deungon keuseunangan ataukah deungon keumangat batin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dijaga. Walaupun Aminah sedih, namun Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Cara jih kiban, diganto, dijaga Nabi Aminah watée nyan, di, peue nan jih, dikunjungi oleh para bidadari, dikunjungi oleh para nabi-nabi. Ha, lagée nyan. Ilôn Teungku pakon cit hana dikunjungi lé awaknyan Teungku? Eh, beda tanyoe ngon Aminah. Pakon beda Teungku lôn keu inong cit, Aminah soe lam kandong. Itanyoe soe? Aminah lam kandong gobnyan rahmatan lil alamin. Itanyoe kadang cit pancuri tujoh. Pada tuoh tanyoe mah. Nyang keu kon malaikat trok, burông ikrik likot moh. Ikheun lé burông. Iji kon iji lagèe nyoe, lagèe nyoe kak ibu. Beusadar droe pat posisi tanyoe. Jangan menuntut lebih. Menuntut lebih. Aminah hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah watèe meungandong hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah nyang lam kandong nyan seorang pria yang lemah lembut, budi pekertinya yang baik. Ya, Rasul akhiruz zaman. Itanyoe pakon sakét bak ieng, sakét bak pruet, sakét inoe. Kadang cit Ronaldo i dalam ah. Teungoh imeurunoe meu'en bola kadang. Ada tuoh dah. Tarik lé pusat mak di gogo. Mutu-mutu mak lagèe nyan. Soe i dalam, iji, lagèe nyoe kakak, lagèe nyoe kakak, ayo, itanyoe nyoe kan terimalah apa adanya, lagèe nyan. Jangan banyak protes, bèk lé taprotes. Teurimong peue na. Oh, lôn Teungku kan geujok lé Allah Taala inong mandum aneuk lôn Teungku. Hana masalah inong. Ilôn agam peureulèe Teungku, beutôi nyang peureulèe tanyoe cit na. Tapi meunyoe hana geujok kiban, teurimong peue nyang na. Na lapan inong ban lapan jeuet. Bèk protes-protes Tuhan, gob nyang hana geujok aneuk kalon. Iji, lagèe nyoe kak, abang. Peue nyang geujok teurimong, useuha teumpeue jeuet. Ilôn peureulèe that keu aneuk agam, ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk agam sidroe, beuna keu aneuk agam sidroe, ka tujoh droe ka inong mandum, ya Allah, jra lam blang sidroe droe lôn, ya Allah. Meunyoe na aneuk agam rayeuk cit na pat bantu lôn sidroe, ya Allah, ya Allah. Beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam. Lahé nyang keulapan inong jih. Nyang kiban, nyan bèk beungèh-beungèh tanyoe seolah-olah jih kan, inong jih. Bèk lagèe nyan. Hana reuntang keuputusan Tuhan. I gob na nyang meureutôh juta abéh péng deumi sidroe aneuk. Baik inong maupun agam, tapi hana geujok. Tapi tanyoe cuba kalon tujoh na payah péng. Lupak keulupuk lahé. Jih teurimong peue nyang na. Teurimong peue nyang na jih. Ai inong mandum aneuk kah hai peugah kon. Inong mandum, inong geuh. Hana agam meusidroe, nyan hana sambong singoh ha. Bak bèk na agam, ilôn nyang pokok asai ureueng lahé nyang bèk aneuk batèe, peue inong jeuet. Lagèe nyan jih. Jaweueb lagèe nyan ju. Ilôn nyang bèk aneuk batèe asai aneuk ureueng inong pih jeuet. Bèk awak nyoe pike bang aneuk agam nyoe seutia that. Nyoe seungab ilèe, kupeuseumangat awak ureueng nyang ramè aneuk inong. Kalian mesti sadar yang ramai anak perempuan. Teumpat tameungadu hai u inong bak inong. Aneuk nyang item jaga ureueng chik watèe sakét aneuk inong. Aneuk nyang seutia sabe jak saweue ureueng chik aneuk inong. Maka jangan peuet tapeubangga aneuk tanyoe agam. Nyoe lagèe-lagèe tanyoe jinoe bang pat igoe siton nyang na tawoe bak mak tanyoe, tasaweue mak tanyoe, tameukawen. Nyoe jujur-jujur ju malam nyoe. Lagèe-lagèe na droe ju. Yue jak bloe ubat lé mak tanyoe, ka jak bloe ubat siat, bak Zainal Abidin siat, ka jak antri siat. Alamak, oi, nyang nam teumé. Ét na seutia tanyoe agam? Hana. Maka berbahagialah kalian yang mempunyai anak perempuan banyak. Le ho awak nyoe meungadu singoh. Nyoe nyang ramé-ramé aneuk agam seungab-seungab dong boh. Peulaén dong teungoh kupeuseumangat awak nyoe. Untuk teungoh kupeulot leuek bèk awak nyoe tik mi. Nah, untuk seumangat awak nyoe ilèe. Tapi itulah kenyataannya. Aneuk nyang paleng seutia nyoe aneuk inong. Ujoe kalon. Tanyoe sebagai bukti jinoe bang. Padit goe na teuingat tanyoe keu mak tanyoe jinoe. Padit goe na taseubut nan mak tanyoe jinoe. Tapi aneuk inong, ujoe kalon bak lakoe item mupake ngon lakoe meunyoe hai dewo. Woe mamak. Inong nyoe ujoe kalon. Nah, mamak inong nyoe gohlom pri lom. Mak do tipeulahi lom nyan pri. Woe. Nyoe hana tinggai tanyoe inoe. Woe lôn. I kamoe agam daripada tinggai gak usah mutok kamoe ju. Nampeue di rumoh di inan. Peuduek bu keudroe, dumpeue keudroe. Nyan. Nyan nyoe. Betapa banyak suami kalian yang mengajak kalian pulang kepada ibunya. Cuba perhati. Padit na ramé, "Dek, thon nyoe tawoe rumoh mak keudeh u Singkil. Dek, kiban keuadaan mak lôn, kadang mak tanyoe kadang di Singkil." Padit goe lam sithon na itanyong lé lakoe tanyoe teuntang mak jih watèe nyan. Ujoe peurati. Nyang keu nyan aneuk agam. Mapeue susah that. Hana na agam bak bèk. Asai na aneuk inong. Aneuk inong meunyoe na lhèe droe, nyoe ingat boh, nyang na aneuk agam untuk peuseumangat awak aneuk inong. Nyoe bèk cok katé tu. Dalam mak uya agam mandum lahé peugah itu. Nyoe bèk. Seubeutôi aneuk agam nyan kon. Tapi han kupeugah ilèe, nanti aneuk seumangat lé awak nyoe. Ha, oke nya. Oh, peugah lé aneuk agam, ha. Aneuk agam, ha, singoh takheun. Watèe-watèe hana awak nyoe. Seumangat awak nyoe. Ha, ya. Meunyoe na aneuk inong lam rumoh lhèe droe, setiap harinya diturunkan oleh Allah tujuh orang malaikat rahmat ke rumah itu apabila anak perempuan itu dijaga. Na aneuk agam limong droe rumoh tanyoe tajaga, na droe malaikat? Han, malaikat maut na. Inong keu leubeh aneuk inong. Leubeh aneuk inong. Dah tawa bak sot lé, tawa bak sot lé. Tawa bak sot. Dah ya. Jadi, ketika usia 1 bulan kandungan Aminah, pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji, watèe nyan terangkat haid lôn, geupeugah hana lé haid lôn, hana teupeue lôn teungoh lôn meungandong. Lôn teupeue sabab biasa mantong. Hana pucat, hana jih, hana nyoe. Tapi pada suatu ketika sampai seorang nabi kepadaku, yaitu Nabi Adam alaihissalam. "Assalamualaiki ya Aminah." Seolah lam lumpo watèe nyan seolah-olah na teungeut lam jaga lom. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah. Lôn Adam Aminah." Teukeujot, "Oh, Nek Dam." Nek Dam keu. Akon nek tanyoe. "Lôn nyoe Aminah, Adam, membawa kabar gembira kepadamu perintah daripada Allah. Nyang na gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah, boh nan aneuk gata nyan Muhammad. Pakon? Karena dia akan dipuji di seluruh makhluk alam ini." Oke nyan. Alhamdulillah, kheun lé Aminah. Malam singoh tron Nabi Cis. Nabi Cis atau aneuk Nabi Adam nyang lahé hana inong. Gobnyan hana inong lahé. Awak abang-abang, akak-akak gobnyan ka meukawen ngon bang, bang meukawen ngon akak, akak meukawen ngon bang, gobnyan sidroe lahé. Meungupeue meukawen. Jadi Nabi Cis itulah penyambung tongkat estafet daripada Nabi Adam alaihissalam. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Cis juga demikian memberitahukan kepada Aminah. Lheueh nyan tron Nabi Idris, lheueh nyan tron Nabi Nuh, lheueh nyan tron Nabi Ibrahim, lheueh nyan tron Nabi Ismail, oh lheueh nyan tron Nabi Musa, oh lheueh nyan tron Nabi Isa alaihissalam dan lain sebagainya. Kemudian bak buleuen sikureueng nyan tron Nabi Isa alaihissalam, inang keu ibu bapak detik terakhir yaitu Aminah ingin melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geubi tée lé Jibril, "Aminah, malam nyoe gata tameusalin Aminah. Na susah gata Aminah?" "Hana Jibril." "Meunyoe susah gata Aminah, tabaca doa nyoe." Peue doa geuyue baca? "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Nyoe doa nyoe keuh nyang jipakèk-pakèk lé ureueng inong watèe keuneuk meulahé supaya bèk susah. Kon watèe meulahé nyang mantong tabaca. "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Lam kitab Al-Barzanji na nyan. Al-Barzanji nyan. Alah, oi. Ada ya? Nyan. Aminah baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan. Kemudian tenang ju batin Aminah, tenang ju batin Aminah. Tenang batin Aminah. Tak lama kemudian Allah utus empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Nabi. Tu, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau geukheun dalam Durrul Mustafa, kemudian geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua. Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan. Nyoe tacok peuet, meunyoe tacok peuet tamong dua, tacok dua hana roh peuet. Iteubiet phon Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe." "Gét nèk." "Aminah, tidak ada wanita yang paling istimewa di dunia ini selain engkau, wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin." "Alhamdulillah, Nek." "Tuah that tuboh gata Aminah." "Alhamdulillah." Duduk Aminah di sisi kiri, sisi kanan Aminah. Kemudian teubiet Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Hawa, Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh nabi-nabi nyang laén? Kon na nabi-nabi nyang laén na inong cit? Bahkan na dua, na lhèe droe sapo? Kenapa harus Siti Sarah? Dua alasannya. Yang pertama, karena Siti Sarah nyoe karena Nabi nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena Siti Sarah ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe. Hana lam donya ureueng inong nyang sayang lagèe Sarah keu lakoe. Hana. Nyan. Ét na sayang Siti Sarah keu lakoe, geuteujeuet yue meukawen lakoe sidroe teuk. Itanyoe ibu dah teujeuet yue. Nyang keu. Teubiet meudaleh teuk, pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi, pakon hana lôn. Nyang keu meudaleh nyoe. Ibu-ibu. Itanyoe bék tayue lakoe tanyoe meukawen, barô reuncana keuneuk meukawen ka tasah parang rumoh. Ha kan? Barô reuncana ka diasah parang, ka tasah parang. Tapi Siti Sarah geuyue Nabi Ibrahim meukawen, geupaksa lom. Bang Him. Ayo bahasa tanyoe. Bang Him. Sarah. Kawinlah abang satu lagi, Bang. Ai, pakon nyoe Sarah? Beungéh kah bak lôn? Kon beungéh, Bang. Sayang ku tengok engkau, Bang. Abang butuh anak untuk menyambut tongkat estafet abang di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang. Kawin, Bang, satu lagi, Bang. Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, lôn ka jeuet kah inong lôn, Sarah." "Bék, Bang, Bang meukawen saboh teuk." "Bék, Sarah, jeuet." "Bék, Bang meukawen saboh teuk." Kon, "Bang meukawen saboh teuk." Dipaksa. Pakon inong lôn Teungku hana lagée Siti Sarah Teungku? Karena tanyoe kon lagée Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom iyue reuncana cit kana. Cuman yo siribée, galak 100, yo siribée. Ramé ureuëng agam nyang kaya keuneuk meukawen saboh teuk tapi hai. Angot awaknyoe. Awaknyoe bah ubi, takot nyoe. Oh. Iteumé marit hana teumé seuôt tanyoe. Ka deungoe dak, ka deungoe dak. Apa dah kena lah. Oi, inong cit ka lagée nyan jih. Le kosakata jih ngon tanyoe agam. Mang peuleueh pulsa awaknyan di bidang nyan. Unlimited. Dah ya? Mari kita persoalan dasar. Bang meukawen, Bang. Bék, Bang meukawen. Kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah memerintahkanku nikah, Sarah, kau cari jodohkan buat aku, kau cari perempuan untuk aku. Oke, Bang. Mita lé Siti Sarah watée nyan. Meurumpok watée nyan Siti Hajar. Hajar. Nah, lôn makcik, ika ka tem meukawen ngon lakoe makcik. Mumang cit Hajar watée nyan. Nyoe peue nam paki kadang ngon lakoe. Ka tem meukawen ngon lakoe makcik kah? Kawen paki makcik. Meukawen om, tang pura-pura mah teng nong kah. Manjeuet makcik-makcik, meunyoe hana jeuet nak kupakak kah? Kan nyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik tu, makcik pat dua-dua tanyoe inan. Kah sigoe, makcik sigoe. Tu sigoe goe iwoe rumoh kah, sigoe goe iwoe rumoh cik, cik pun mah. Dua-dua tanyoe. Na habéh. Dua-dua na. Mak makcik. Pajan makcik jinoe ju. Ka jeuet meukawen. Nyang tukang rias pengantin Siti Hajar soe, Siti Sarah. Peurumoh tuha. Inan keuh phon na subang bak ureuëng inong. Nyan hana pakai subang inong. Keupeue subang inong, inong pakai jilbab. Kira jih subang nyan supaya lagak lam kama deuh lé keudroe lakoe. Kau pakai subang ni Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti. Kan? Maka ina subang. Maka tanyoe inong pakai subang jeuet lagak idih kalau lé lakoe, bék pukong lagée iték ie. Kong dan lagée nyan. Itanyoe kon hana subang kakak. Awai na subang ka abéh peubloe lé ayah i. Trok jinoe hana igantoe. Oh, brok akai awaknyoe. Jeulamé tacok. Nyoe ibu-ibu, nyang mutang-utang jeulamé awaknyoe. Lakoe tanyoe awai nyang mutang-utang jeulamé tanyoe gohlom ibayeue trok jinoe, woe inoe teuk nyan ju lakée lé. Bék biasa. Bayeue ka? Nyang lé. Bak dilée kon meunyoe lakée jamé kon mudah nak jagai lakée kon. Laju ju ilée singoh tapike kan. Dang le taoh. Tuk bayeue utang ya ka jeulamé lé. Akhé buet ka ngon tanyoe meukawen mutang. Ka lahé cucoe hana bayeue lom. Anteuk woe inoe anteuk ka teungeut-teungeut aneuk miet. Jih kon pura-pura teungeut cit lakoe nyan teuk peugo. Ui, nyang peuet manyam nyan pat. Aneuk apeng nyoe pajan cit na. Ka lahé cucoe-cucoe ka. Ka teuingat ka mantong kiban teuingat ata lôn. Ting dong. Toh nong. Bék ilée. Lakée, "Bapak, bayeue." Meunyoe hana ipeuidin lé inong tanyoe jeulamé nyan untuk tanyoe, maté tanyoe, tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bék tapike nyan ata tanyoe. Ata inong lôn, Teungku, ata inong lôn, ata lôn, ata lôn, ata inong lôn. Oh, hai tem. Ata tanyoe, hai tem ata inong. Meunyoe ata inong, hai tem ata tanyoe. Bék moyang. Bayeue. Maka awaknyoe meunyoe sayang keu lakoe, lakée bayeue. Bék meusangkot ngon di akhirat. Tapi meunyoe that-that sayang keu lakoe, peumeu'ah aju. Peumeu'ah aju. Sayang tanyoe jok kalau lakoe tanyoe bak imum mita keu tanyoe beungoh jak seupôt diwoe hana ipeuduli. Nyang sibuk ngon proyek, nyang sibuk ngon caleg, kalon sayang. Iju mata-mata hai teungeut-teungeut malam. Bak mita péng 200, 500 rubée. Demi geutanyoe. Ujoe keu kalon lakoe tanyoe watée éh malam, teungeut malam. Ujoe kalon, bak imeukeureuja, ujoe kalon. Na lagée rupa ureuëng lom. Nyoe woe inoe teuk ujoe peurati, woe. Woe inoe teuk kon, ujoe kalon. Kai teungeut lakoe nyoe, ujoe putôh muka nyoe bak lakoe nyoe. Ujoe kalon, ujoe putôh, ujoe kalon. Beutôi dak kalon, ujoe kalon. Janggot ka meusipreuk. Misé ka sineuk-neuk saho. Mata siblah teuhah, siblah teupet. Babah teuhah. Meugroe-groe lom. Nyan pakon, uap kelelahan di siang harinya bekerja. Makanya kakak ibu tuan ban bandum kon, dub nan takalon, "Ah, ya Allah, Tuhanku, lagée nyoe ko lagoe ko lôn." Meutamah sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Tanyoe awai dah mulai nyoe. Po 11 dah woe. Dah ya. Dah, nyoe lah nasihat teuk. Nyoe lahé gohlom jih, oh. Jadi likot nyan lahé teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun nyan teungku pakon jeuet keu bidan Nabi. Fir'aun hantom teumé éh ngon Asiah. Geuh nyan jih, selama Fir'aun nyan mengakui Asiah itu istrinya, tak pernah sekalipun Asiah dapat disentuh oleh Fir'aun. Sabab jih meunoe kakak, bék awak nyoe pike Fir'aun nyan inong jih Asiah doh, inong Fir'aun nyan ramé. Soe nyang meukaleueng bak rot, meukeunong bak até Fir'aun, nyan inong jih ju. Walaupun inong gob. Galak Fir'aun ikalon sidroe aneuk inong nyan, ikheun bak peungawal jih, "Ah, nyan nyang lewat nyoe inong lôn." Lakoe jih tuan, kiban, lakoe jih cikiek meumaté. Icok inong nyan mé bak istana, peugah kamar laén. Lakoe ka geumeulang-lang buana inan. Pak ramé cit Fir'aun, Fir'aun jinoe nyang lagée nyan. Pantai kalau nyang meulaén. Lagée nyan. Adi meurumpok inoe lagak biôk nyan jih keu inong jih meurumpok inoe lagak. Keubeutulan aneuk gadih nyang meurumpok paleng lagak watée nyan Siti Asiah. Diambilnya oleh Fir'aun, dipaksa mé bak istana. Asiah dididik oleh orang tuanya untuk taat beragama. Maka Asiah berhasil menyembunyikan keimanannya dalam istana Fir'aun, termasuk Masyitah. Geuh nyan. Maka jih kon Asiah nyan lalé ibadat lam kama, meunyoe ibuka pintoe lé Fir'aun jak kalon Asiah, Allah tôb pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Hana deuh. Lagée nyan kalon Asiah, hana deuh, tutôb. Meunyoe tutôb meugadôh teuk Fir'aun, geupeugot Asiah laén lé Allah Taala sidroe teuk dari syaitan. Rak sama cit ngon Asiah jih bunoe. Nyang deuh ikalon lé Fir'aun nyang keu Asiah syaitan nyoe. Maka i Fir'aun iéh sabe nyang keu ngon Asiah syaitan nyoe. Simalam iéh ngon Asiah nyoe bunoe, 44 uroe Fir'aun nyan deumam sijuek. Ngon syaitan dak éh. Meungon inong tanyoe nyang jareueng man luwa putôh cit bulée idong tanyoe mah. Nyang kan? Maka i Fir'aun nyan watée keuneuk buka pintoe kama Asiah, watée keuneuk tamong lam kama Asiah, Asiah meupikeran, "Kutamong keunan 44 uroe ma bak kutanggong, ha, ya kuat tanggong lôn. Ai tamong lam kama laén." Maka jih Asiah nyan seulamat. Maka jeuet keu bidan Rasulullah dan Rasulullah. Dah. Duek Siti Asiah di likot. Kemudian teubiet nyang keudua yaitu Siti Maryam. Siti Maryam tu ibunda Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi sudah diapit oleh empat orang wanita istimewa ini, bak watée nyoe keu ibu bapak ngon izin Allah, Allah muliakan Siti Aminah, kemudian geupeuduek lé Allah Siti Aminah dalam cahaya. Makna jih, cahaya nyan dibalut tubuh Siti Aminah. Ketika ka dibalut tubuh Siti Aminah, ibu bapak, proses pembedahan, bedah sesar ketika itu berlaku. Geuplah keu watée nyan. Na nyang peugah rot lambung kanan, ada yang mengatakan melalui lambung yang kiri. Ha kan? Kalau nabi yang laén rot di bawah pusat. Kalau Nabi Muhammad itu khusus, na nyang peugah lambung kiri, na nyang peugah lambung kanan. Pokoknya kanan kiri, geuh nyan. Ka, meunan lheueh nyan ibu bapak, geupeuduek selesai Nabi, ka dibadong dengan sutra yang putih sudah bersih adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gadôh cahaya bak tubuh Aminah, deuh geukalon blah neuen Aminah, Nabi sudah berada di samping kanan beliau. Aneuk lôn ka na bak sampéng neuen ulôn, dalam keadaan terbadong dengan sutra yang putih, letakkan dalam sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Angkat jaroe tanyoe ateueh. Ka dalam beurjanji geukheun kon lagée nyan Nabi lahé, meugom, meunengadah mukanya ke atas. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah meugom. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi. Kadang sujud ilée nyan gom, kadang gom ilée nyan baru sujud. Pak kutu'oh tanyoe, tanyoe hana inan. Lagée nyan. Ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi ketika itu apa? "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi tanyoe yang mulia. Yang doa nyoe ibu bapak pujian ini, takbir ini kita pakai dalam doa iftitah di ketika kita sebelum membaca surah Al-Fatihah dalam seumayang. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, aneuk miet nyang bisa marit nyoe seubeutôi jih ramé. Nyang ban lahé bisa marit teumasok Nabi Muhammad, Nabi Isa alaihissalam. Kemudian, kalau ureuëng biasa nyang hana geuangkat lé Allah jeuet keu nabi, saksi Nabi Yusuf. Nyan bisa marit mantong aneuk miet. Kemudian lé nyan Jarjis. Jarjis nyoe soe? Yaitu saksi daripada Juraij, teman daripada Juraij. Yaitu Jarjis. Juraij nyoe sidroe aneuk muda nyang begitu tampan, ibadahnya kuat. Kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan bandum teungoh mangat di ibadah-ibadah Juraij. Trok mak geuh nyan jak saweue geuh nyan bak teumpat ibadah. Ihôi lé mak, tapi hana ideungoe, pakon? Juraij teungoh seumayang. "Juraij, mak i luwa neuk." Meubaten Juraij, "Mak lôn peue seumayang lôn, seumayang lôn peue mak lôn." Hana iseuôt. Akhé jih mak woe. Singoh beungoh balek, hana iseuôt cit teungoh seumayang. Lusa woe, balek lom uroe nyang keulhée. "Juraij, sudah 3 hari mamak datang kepadamu, tapi tak menjawab sepatah kata pun. Mak di luwa neuk." Tapi Juraij teungoh seumayang. Watée nyan keuh mak weueh até bak Juraij. "Ya Allah, tunjukkan dalil kepada Juraij bahwa aku orang tuanya, ya Allah." Bak watée nyoe keuh ibu bapak Allah peudeuh dalil bak Juraij. Walaupun dia ahli ibadah. Nyoe makaya abang-abang lôn tuan bandum. Walaupun tanyoe ureuëng nyang meuileumé, walaupun tanyoe ureuëng malém, walaupun tanyoe ureuëng nyang abit, ureuëng nyang toe ngon Tuhan, meunyoe tapeuweueh até mak tanyoe, tapeuweueh até yah tanyoe, maka Allah akan menunjukkan dalil bahwa kita sedang bersalah ketika itu. Maka bék meuwayang ngon mak. Doa mak nyoe kan hana hijab kepada Allah untuk tanyoe aneuk. Murka orang tua itu dapat mengundang murkanya Allah. Lagée nyan. Makanya ibu-ibu, adik-adik, tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, beuingat-ingat. Nyoe mangat bagah lé. Ya Allah. Huh. Nah, ni dong. Jadi, kan awak gampông nyan ka habéh menceritakan tentang Juraij nyoe malém. Juraij nyoe teuga ibadah, doanya diijabah oleh Allah. Sampai seorang wanita yang ketika itu rupanya begitu cantik, tapi hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Soe nyang awak nyoe peugah nyang teuga ibadah na? Keulinong. Juraij. Juraij nyan teuga di ibadah, yoh gohlom meurumpok ngon lôn. Kalau ka meurumpok ngon lôn, lôn yakin ibadahnya akan kalah ketika dia melihat kecantikanku. Kheun lé ureuëng gampông, "Oh, bék kamoe ayang pih, nong. Nyang kon buet-buet meuayang Juraij nyan, meunyoe kamoe cit galak kamoe keu kah." Tapi nyan Juraij hana peugah ujoe. Tak tanda, bu, tak tanda, tak tanda, tak tanda. Beudôh inong nyoe beurangkat dan gubuk Juraij. Jak daya jak rayu Juraij. Sampai-sampai seuheulai beunang pun tak ada pada tubuhnya. Tapi Juraij hana geupeuduli. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iduek inong-inong ipeugah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iduek inong, "La ilaha illallah, la." Nyan Juraij meunyoe tanyoe. Ka keumah, ha? Akhé jih beungéh inong nyoe bunoe kareuna jipeuduli lé Juraij. Beudôh cok bajée, cok mandum, keumudian beurangkat. Meurumpok ureuëng rabé kaméng. Ma ureuëng rabé kaméng. Nangka nyoe cit kaméng ikalon. Deuh nyan. Peue? Peuseuleusai ju inan. Akhé meungandong inong nyan. Meunan lheueh lahé aneuk dari inong nyan, imé bak peukan, imé bak pasar. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraij, nyoe aneuk Juraij, nyoe aneuk Juraij, nyoe aneuk Juraij. Awak nyoe peugah Juraij nyan taat bak Allah, nyoe keuh nyoe buet Juraij bak lôn nikeue ni. Akhirnya beudôh aneuk-aneuk muda ureuëng-ureuëng tuha jak reuloh rumoh Juraij, memukul Juraij. Ketika kayu besar ingin menghantam kepala Juraij, diangkat tangan Juraij ketika itu, "Pak, peue salah lôn? Keupeue Pak poh lôn?" Pura-pura taat kah Juraij, buet kah meujahanam padahai. Peue buet lôn? Jih aneuk ka lahé gara-gara buet kah. Pak, nyoe dak kumeusumpah that laôt darat, Pak, hana Pak patéh nyang kon aneuk lôn. Tapi, lôn lakée bak awak nyoe, bi watée lôn 5 minét untuk tatanyong bak aneuk seubeutôi soe seubeutôi ayah. Nyan ma leubeh Juraij. Ha? Bi watée 5 minét, tueng i seumayang, seumayang Juraij watée nyan. Yue mé keunoe aneuk, mé keunoe aneuk. Imé aneuk, geuteugon lé Juraij watée nyan bak pusat aneuk nyan. Nyan ka meudarah-darah Juraij, ipoh lé awak nyoe. Kheun lé Juraij, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abuk." Nyak, kau peugah lé soe yah kah, that jra keu gara-gara kah. Ancu rumoh-rumoh lôn gara-gara kah lahé. Poh lôn lé awak nyoe, teubeutôi soe ayah kah. Tiga mutan, "Ya ghulam, qul man abuk." Kau peugah tiga soe nan ayah kah. Aneuk nyan nyang mantong ban lahé, mantong mirah, iseuôt watée, "Ayah lôn kon nyang tukang rabi keu pulan, rabi kaméng gampông pulan ni." Awak gampông bai deungoe nyan meukalon-kalon teuk bak sabe-sabe droe. Gah lé Juraij, "Oh, kon lôn, oh, kon lôn." Nyang keu awak nyoe meu'en poh-poh ju, nyoe ka lagée nyoe peue lom. Nyang tukang rabi kaméng. Si inong tu hana lé nan. Beurangkat. Nyang peureulée tapeugah inoe peue? Aneuk nyoe mantong bisa berbicara. Nyang keudua, peue nyang peureulée tasampaikan inoe? Tanyoe sidroe aneuk jangan sekali-kali membuat orang tua kita nyoe weueh até bak tanyoe, bang. Bék sagai-sagai. Ingat, ureuëng malém dipeuweueh até ureuëng tuha, berkah ilmunya akan hilang. Dub ureuëng malém, meunyoe teukeudi hana malém peue lom. Model-model tanyoe dipeuweueh até mak tanyoe, pempong udeb siumu masa lam donya. Hana teunang kehidupan tanyoe. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Kemudian Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril ke dalam kitab Barzanji meunoe kheun, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatu lil alamin." Baru Nabi geujok bak mak Nabi, Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuman beberapa hari saja, kemudian Nabi disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, yaitu yang dimerdekakan, budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab, kemudian tak lama kemudian barulah Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kemudian 4 tahun Nabi bersama Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda Nabi kita tercinta. Umu 4 thon Nabi meuninggai mak, umu 6 thon meuninggai nek. Saboh riwayat peugah, umu 2 buleuen lam kandong meuninggai ayah, umu 6 thon meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nek. Hana treb lé nyan tinggai keu Nabi tanyoe dengan paman atau abang ayah beliau Abu Thalib. Tinggai ngon Abu Thalib bak watée nyan Nabi, sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi disayangi oleh Abu Thalib, lebih sayang kepada Nabi dibandingkan kepada anak pribadinya sendiri, anak kandungnya sendiri. Nyoe ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Nabi pih ka lahé ibu bapak, meukawén pih ka lheueh ngon Khadijah nyoe. Kemudian lé nyan cerita biôh-biôh sapeue lôn sampaikan, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupéh até, nok lôn lakée meu'ah bri.